Okay, so here we are today. Good evening and Swadee Khap to all distinguished guests. Swadee Khap and welcome to the Thai India Trade and Tourism Association and TSN News first ever networking event. We are extremely excited to have you all here. Well, right here tonight, this was the vision of our president, Thai India Trade and Tourism Association, Kun Picha Champi. Please stand up, Kun Picha. Our secretary, Kun Suthep Cho, and our advisor, Kun Nikon Sachadev. Many of you might be thinking, why have you organized an event in this manner and inviting startup CEOs, entrepreneurs, businesses, associations? So it might be looking odd, but today you all are here. That proves that according to who we have invited, limited guests, all of you are here. So that proves, wow, there is scope and demand for the networking event, which is run by a young youth Thai Indians public speaking. So TITA was formed with the vision of bridging the gap between businesses and the government, promoting SMEs, promoting trade, culture and tourism between Thai and India. So this was the first project that we wanted to launch the association with through a networking event, bringing various associations, businesses, entrepreneurs, business leaders, and as you all can see, you're all present here. Let me welcome and thank the people who have come here. His Excellency Mr. Damandeep Singh Khanijo, Honorary Consul of Bahamas to Thailand, Mr. Papni Thakur, President of the Indian Association of Thailand, Mr. Karan, representing the Indian Thai Chamber of Commerce, Mr. Prasad Piyasatatep, President of PIETA, promotional of international export between Thai and India, which has been promoting businesses from Thailand to India for over 30 years under the leadership of his father, Kun Prem Piyasatatep. Members from the Thai Sindhi Association, the Jain International Trade Organization, the Thai Indian Diamond Trade and Colorstone Association, Mr. Paul Narula, Thai India Trade Alliance, Mr. Naveen from the Embassy of India. So this shows the representation that we have at this event today. And welcome to all our guests, our panel speakers. Thank you very much. And with this, I would like to welcome all of you and thank you and call on stage Mr. Nikon to give a welcoming speech to all. Thank you. Nikon. Swadee Khap, Sat Sri Akal, Namaste, and a very good evening to all of us, to all of you, to myself as well. It's been a long week, a lot of partying going on, but I'm so glad that we made it in one piece this evening. First of all, a very hearty congratulations to the three of you, Kun Pricha, Kun Suthep, and Kun Prasad. This journey has not been easy. This journey started 4 years ago when we just sat down over tea at one of the local restaurants and I heard their vision of what they wanted to do for, first of all, the Thai Indian community living in Thailand. Second, how they wanted to bring Indian culture, Indian tourism, the Indian name in the forefront of Thai business community. And today,
this has come true. So a very hearty congratulations. Let's give them a round of applause, please. So the Thai Indian Tourism and Trade Association is a platform which will not only focus on bringing up the young entrepreneurs in our Thai Indian community to another level, but also to create, what do they call it? Create an importance among the Thai government, showing them the importance of India and the Indian trade, the Indian tourism, which they also need in Thailand. Today, between Thailand and India, we have a lot of trade going on. If you guys don't know, actually the trade between Thailand and India is one of the only countries that Thailand is on a surplus. Last year was around 7 billion. The year before that was on a 5 billion, and it's a growing number. With other countries like China, we're always on a deficit of the year before was 33 billion. Last year was, I think, 37 billion. With other countries as well, we're on a deficit. With India, we're on a surplus. And actually, we haven't even touched many products or many industries between the two countries. On behalf of my role in the government, that's another a picture that how I've been trying to get India to come and focus more on investing in Thailand, and vice versa, how we can take Thai businessmen to India to show them the potential of 1.4 billion people. India today has the largest disposable income age group, where 50% of 1.4 billion is between the age of 20 and 50. That is a lot of money waiting to be spent. I'm not talking about the multi-millionaires or the billionaires in India, the middle income people who are willing to spend, who are willing to travel just on the notice that, hey, let's not go to Goa, it's too expensive this weekend, let's fly to Bangkok, or let's fly to Phuket. Now, it depends on you all, our future, the future of the Thai Indian community in Thailand, how you want to take advantage of this platform of using Thai Indian Tourism and Trade Association, and how we together can grow to make a presence of India or the Indian culture, Indian festivals, Indian community in Thailand, and also present Thailand to India. So this, I want to keep it with you, and I hope that you will take this message and pass it on to others. And another note, today we're going to have a very interesting event, a very interesting talk, where we will come to know what can be done, what is being done, and how should we do it. So thank you once again, and congratulations to the committee of Thai Indian Association, Thai Indian Tourism and Trade Association. Thank you, Khab. Sawasdee Khab. Thank you, Khun Nikon. May I call now Mr. Damandeep Singh Khanijong, Honorary Consul of the Farmers to Thailand, the guest of honor for today, to please share his insights on this networking event today. Thank you. Good evening, distinguished guests, respected elders, fellow entrepreneurs, young business leaders, ladies and gentlemen. It is truly an honor and privilege to be here with all of you this evening as guest of honor and to discuss the topic that affects every single one of us, navigating uncertainty in 2026. Now, when people hear the word uncertainty, many immediately think of fear, whether it's economic uncertainty, business uncertainty, technology replacing jobs, global instability, changing markets, or whatsoever. But today, I'd like to offer a different perspective. What if uncertainty is not something to be afraid of? What if uncertainty is actually opportunity in disguise?
Because if we look back through history, some of the greatest businesses, innovations, and success stories were born during uncertain times. And today, we are standing at the beginning of one of the biggest shifts humanity has ever seen: the rise of artificial intelligence, or AI. Now, let me say something very clearly. AI is no longer the future, it is the present. It is already changing how businesses operate, how decisions are made, how startups grow, how marketing works, how finances moves, and even how ordinary people like us live their daily lives. For entrepreneurs, especially the young entrepreneurs sitting in this room, this moment is incredibly exciting. Because for the first time in history, a young person with ambition, a laptop, internet access, and the right mindset can compete with companies far larger than themselves. You no longer need massive office, you no longer need huge teams, and you no longer need millions of dollars to start. Today, AI can help entrepreneurs write proposals, analyze markets, create business plans, automate customer service, build marketing content, understand customer behavior, improve operations, and even become kind of a personal business assistant. In simple words, AI gives small businesses the power to think bigger and grow faster. Now, while technology is changing, there's something that must never change, and that is values. As members of Thai Indian business community, many of us grew up seeing entrepreneurship firsthand. We saw our parents, grandparents build businesses through hard work, sacrifice, trust, relationships, discipline, and resilience. Many started with very little, but they were able to build something meaningful through consistency and courage. That entrepreneurial spirit, that sense of being an entrepreneur is present in this room today. But our generation now faces a challenge. It's not whether we work hard. Of course we work hard. We know how to work hard. The real question is, can we combine traditional business wisdom with modern technology? Can we take the values of trust, relationship, integrity, and perseverance and combine them with innovation, AI, and speed? Because I truly believe the winners of the next decade will not necessarily be the biggest companies. The winners will be the fastest learners. And here's something I want, especially the younger entrepreneurs in this room, to remember. AI will not replace entrepreneurs. But entrepreneurs who use AI effectively may replace those who refuse to adapt it. The world economy is changing. Business models are changing. How people buy is changing. How companies market is changing. How wealth is created is changing. We see that every day on Instagram. And uncertainty will continue. But uncertainty always existed in the past. Our parents faced it. Our grandparents faced it. Every successful entrepreneur faces uncertainty. The only difference is some people wait for certainty before they take action, while successful people learn to move forward despite the uncertainty. So my message to all of you today, especially the young entrepreneurs and the future business leaders here, is: do not fear change, learn it. Do not fear technology, master it. Do not fear AI, use it, experiment with it, learn from it, build with it. Because the future will belong to people who are willing to adapt before everyone else does. And if there's one thing I know about our community, it is this: we are resilient.
We are entrepreneurial. We know how to build. And when resilience meets technology, opportunity becomes limitless. So as we begin this event today, I encourage every one of you to ask yourself one simple question. In a world changing this quickly, am I preparing for the future, or am I waiting for it to happen to me? 2026 may be uncertain. Markets may change. Technology may evolve. Business models may shift. But one thing remains true. Every generation is remembered by what it chooses to build during uncertain times. And perhaps years from now, people will look back at this generation and say, they were not afraid of change. They embraced it. They learned it. They built with it. And they turned uncertainty into opportunity. Because remember this, the future does not belong to those who wait for certainty. The future belongs to those brave ones who are brave enough to create it. Thank you very much. Sawasdee krap. Can I invite the President of TITA to please hand over the token of appreciation to His Excellency, Kun Pri Cha Jampi. Good evening, everyone. How are we feeling today? Awesome. Yes, I love that. I love the energy. It gives me great joy to see so many faces here tonight. Before I even get started, for those of you that don't know me, my name is Sunny. I'm the co-host of TSN Talks and the founder of Locally.org. We help businesses get cited, ranked, and referred by AI platforms. So before we get started, I want you to take a look around. Look at the person to your left, the person to your right. Some of you have built great companies, successful companies. Some of you are investors. Some of you advise. Some of you mentor a lot of people. But what's interesting is these conversations don't happen in isolation. Every startup wants to be the next unicorn, and every investor is looking for tomorrow's winners. That's what makes today's event so important for me personally, because I believe it's important to engage in these discussions in a year where markets, business models, and technology is shifting faster than ever. Are you ready for our first panel? Yeah. Our first panel is on how to get funding from idea to investment, what it really takes in 2026. Let me bring up each of the panelists, starting from our first one. As I say your name, you can make your way up to the stage. Our first panelist went from finance into venture capital, became a CFO, and today he connects startups with investors across Southeast Asia and Middle East, having facilitated over $70 million in transactions since its inception. Let's welcome the founder and CEO of Wows Global, Mr. Gagan Ajmani. Next up, this person is building what many call the fastest growing angel investing platform in Southeast Asia, connecting Thai startups to global capital and giving early stage founders their first real shot. Let's welcome the founder of A2D Ventures, Mr. Ankit Upadhyay. Every time somebody sends money to Thailand, there's a 1 in 3 chance it gets processed through this man's company. He leads Thailand's largest cross-border payments fintech with over 100 billion Thai baht processed and about 5 million transactions annually. Let's welcome founder and CEO of D-Money, Mr. Aswin Thapongpanit. We also need females. There's too many male energy in this, and to balance that,
We got someone who is the legal mind behind every business. We know the legal mind has to pass all the green lights. And so this person leads legal and corporate affairs in one of Southeast Asia's largest e-commerce platforms, overseeing everything from corporate governance to data privacy. She brings a unique perspective, bridging legal, operational, and investment considerations for startups. Let's welcome Richuta Mishra. Ladies and gentlemen, this is your fundraising panel, and I will be the moderator of this panel. Hello, everyone. How are we doing today? Gagan, Ankit? Doing good. Good? Just got off the plane 40 minutes ago. So. Sounds like you're ready. Before we get started, let me just give you a quick preview of what to expect. So each panel will run about 30 to 35 minutes. I'll float a few questions, and it'll be more of a discussion forum, so to speak. At the end, we'll have 5 to 10 minutes for any Q&As, and the second panel will follow likewise. To get things started, let's start with basic. How's funding different today than it was 10 years ago? Gagan, what do you think? First of all, thank you so much for having me here, and thanks everyone for joining tonight. It means a lot. So I think everybody knows that over the past 3 to 5 years, the macro environment for funding hasn't been that conducive. And it is evident if you look at the data too. If I look at the numbers during peak times, so 2016 is actually quite far off, it's 10 years ago. But the peak time, if you compare the funding scenario, funding status today versus 5 years ago, it has dropped by almost 75%. To put some numbers here, if we're looking at Southeast Asia as a region, the total investments have dropped from roughly $28 billion in private equity per annum, that was an average, to roughly $7-8 billion in entire private segment. That tells you how bad it is. Now, it's not just that, but the average check size that is invested in the companies is also dropping. The average check size for mid-tier companies was around $5-6 million. That has dropped by roughly 20 to 30% as well. And same goes for the total capital invested in the early stage deals. Now, hypothetically, if early stage business was getting, say, 30% to 40% capital deployment out of the total 100, now that number has dropped to 15% or 20%. So overall, the macro environment has changed drastically, and it shouldn't come as a surprise to anyone. But so has the playbook. Okay. Like the way the capital is being raised has changed, which probably we'll discuss later. But that's my answer. So yes, the times are not ideal for equity investments, but that doesn't mean, as our guest of honor also said, that uncertainty actually leads to opportunities. Correct, correct. Ankit, any thoughts on that? Absolutely Absolutely agree guys with. shared the facts. I'll take a different lens on this. I think it's important to understand what kind of funding we're talking about. We're talking about venture capital, or we're talking about private equity, which VC is money. in the realm of private. Then there's public markets, debt, right? Yeah. And I think across the board, there's been adjustments, right? So funding in general is very cyclical. We've seen 2009 economic downturn. I think you mentioned resilience, and on that note, some of the companies we know today, Uber, Slack, Zoom, my ex-employer I used to work for, this company called SanDisk that developed memory cards, Right. all came out of the worst funding environment for anyone. They raised very limited capital, but they were extremely resilient, prudent with the money they use. And I think the North Star metric most of them used was, for every $1 spent, can I generate $25 in revenue? And
so that's the 2009-10 cycle, Right. and then came the boom. COVID happens, free money for everyone. I've seen pitch decks raise $1 billion in 10 minutes. Wow. I mean, this is my story. I used to work at Shopee for context, and the board approved me to go build Shopee India. I think he was the first one I called. When that was happening, I was telling him, like, I've been away from India for so long, like, and we had raised $1.6 billion in 15 minutes. Wow. Because COVID, right? E-commerce is booming. Everyone's buying online. Yeah. India's a big market. It was a no-brainer. C Group was doing well, and you go and raise money. So that was the second environment, and now we're in this third phase of sort of, again, what you call the funding winter. In my opinion, it's a good funding reset. Okay. It's reset on no longer hobby founders, no longer hobby investors. Right. So not the relaxing vibe coders. No, vibe. you can't be one of those people, right? Like, hey, I just raised $2 million bucks, burn it really fast, and go do something else, Yeah. right? So I think both from a founder lens and an investor lens, it's a good reset. Investors are a lot more cautious. They are still investing, but they're cautiously investing. And from a founder perspective, you've got to bring the works. You've got to bring the resilience. You've got to build a solid plan. And then there's funding opportunity, right? I mean, like Gagan mentioned, funding is down, but there is still money for the right people, and we keep hearing about. So in other words, there's opportunities for whoever chooses to pursue it, given that your venture is. Correct, or it's like how you go to the bank today. The banks were very easy in giving you money, right, a few years ago. Today you go to the bank, they're like collateral. Loan to value ratios are higher. How am I going to get my money back, right? I mean, NAVs are high. So, and the other part of funding is it's a unique flywheel. If early investors invest, don't get money when the startup grows to, let's say, after 5 years to a little value, and I don't get my money back, I stop investing. For these investors, they got the bigger boys, right? So all the way from $1,000 check up to even $1 billion check, Right. there's probably 7, 8 different kind of investors that trade hands. And ideally, you want liquidity back to the early guys, so we keep it going, right? We make a little bit of money and we keep it going, right? And that wheel stopped over the last 4 years, and hence why we are today, that every step of the way in funding, we just have liquidity issues. Right. Right. Are you seeing this predominantly in Thailand, in Southeast Asia, or is this a global thing currently, you'd say? I think while the macro is global, Southeast Asia is more hit compared to anything else because of this flywheel didn't work. Yeah. Our IPOs didn't happen. I was just talking to him about his IPO plans, right? So it's tough, and he was telling me how tough it is on the IPO side, right? So if the IPOs don't happen, you don't get liquidity back. So Southeast Asia is definitely hit most. Outside of Southeast Asia, broadly Europe and Asia is in macro downturn. The only outlier is AI, US. Right. And we invested in a company last year. By the way, it's a Thai founder, 2 Thai kids, both ex-McKinsey, went to MIT, then went to Y Combinator, built a startup in AI, helping old school manufacturing get up to speed with AI. That's what they do. Okay. And within 9 months, he's raised his second round of funding. The last round, he raised $5 million. And he texted me 2 days ago. He's like, yeah, I'm raising $15 million in 9 months. Yeah. Now in Southeast Asia, to raise that kind of money, and Gagan knows this, I would be making $10 million in revenue, still nobody's gonna give me $15 million. You can't even think of that scenario, Correct. can you? Now think of his revenue. So this AI startup, when I said the 2 Thai founders, his current revenue is $250,000. Yeah, But we don't have that everyone's luxury banking here. on the potential, right? If every manufacturer jumps on this, if this is the big tool for AI, for FMCG and CPG goods, I'm banking on that huge market, and that's why I'm giving you this much money. So I guess the potential is such a big scope whenever you're looking at any kind of venture or project, right? Would you say that, Kunaswin? So I may give a completely different perspective to this answer, coming from a few angles. So I would say if my grandfather was sitting in this room today, one thing hasn't gotten old for 100 years. So it's bootstrap business. Okay. Okay, to make profitable business, that's the number one way to survive any uncertainty. So whether it was 100 years ago, whether it was now or 10 years ago, funding is dry certain seasons and very, let's say, high certain seasons, yeah? But profitability never looks bad. It always looks good.
So I think that's a reminder for all of us that keep your head down, focus, deliver on good profits, and you can find funding at the right time, whether it's through debt at times, which I would say, if you're profitable, that's a very much more competent way of actually raising money versus just equities. Yeah. So I think just to remind everyone, that is a very good way to look at funding. So especially now, I would say, and I'll give context to that. Around 18 months ago, we had an opportunity to build a digital marketing company using AI. It's called highergrowth.ai. And we had two choices. One was to go raise money, which was actually not difficult to do with the word AI in it. So you put AI in, it's relatively easy. A year and a half ago, yeah, 100, 200 grand, you can start Just get the something. domain name and Yeah, that's it. especially .ai, right? But we venture build it. We said we believe in this. We're going to back our founder. So we have a co-founder in this business. We're going to back our founder. And we started building and producing and giving real MVPs of to companies who spend, let's say, a million to 5 million baht a month, and told them that you could spend 50% less. If you can't, fire us. That was the pitch, very simple. So if you spend 50% less and we're still able to deliver the acquisition results, then we stay on, otherwise fire us. So that company today is already profitable in just 18 months. Right. So that gives you a picture that what can happen with one laptop, internet access, and a dedicated one-man team who starts, and now is 13. But it starts with that one person who believes in the ability to do it, and you don't need quote unquote millions of dollars. A very humble amount can actually get you there. Right. So that's the positive side of this story. Tapping on the same theme as you were talked about just now with higher growth, do you think we're entering an era where smaller, more leaner startups outperform larger companies? Like with your example, two guys, and this example as well. What are your thoughts on that? So it's only two things. It's speed, number one. Obviously, if you can deliver with speed, right? I don't think big companies are very good with speed. Secondly, they generally don't want to give free demos also. So free pitches, free demos, and free work is a way to get in the door. So if you really believe in what you're doing, just prove it and do it as a pro bono, right? And the big companies will then eventually come to you and say, okay, this guy's real. He's willing to put his time and effort. It's just not money. Right. So I think that's the way to do it. Right. Great answer. Um, Switching on a little bit here, I want to go to Rijita here about once a start is it's no longer just a small startup, it's growing and it's evolving. At what stage do you think they need to bring in legal and structural kind of help? Because there are a lot of common mistakes that startup founders make when it comes to the legality side of things or just a general counsel. At what point do you think that's relevant, and what kind of mistakes do you see more often than not? Yeah. So there are different stages where you need a lawyer. I would say starting when you are thinking about it. The first stage is if you have a co-founder, how you do a handshake deal. Most of the co-founders do it. That's the biggest mistake, where you don't even agree to terms, and after 6 months, one of the co-founder walks away, and but there is a 30% equity sitting in their name. How do you deal with Right. that? And there is no concept of how do they reverse that equity, and that leads to litigation, which becomes so expensive. So the first question they should ask is, do I even need a lawyer? Or they should ask, if I don't need a lawyer now, how am I going to, where is this going to be turning up? The second is the when you are building some revenue based contracts, you don't there could be a first client where you don't even think about a contract and you just get excited and start to sell to them. There could be very long tails there which you have not thought about. You start making good money out of that because you were so busy building a business, you didn't think back that you need a good contract or a good term to get your deal in.
Second is when you are actually having some investor. Most of the times you get some friend, family friend, somebody known who says, I'll give you some money because I like your idea. This is an angel investment, that's what they call. They don't do a proper SHA, shareholders agreement, or any safe notes. They don't think about it. They just said, okay, let's do one-page deal or something. Yeah. And then sometimes there are more than one angel investor. So they might do different types of deals. They don't think about the most favored clauses that one investor might have, the other might not have. So not using the same templates. So these are things where you need a lawyer. And the word has become even more difficult because everybody is using ChatGPT and Claude. This is where navigating your businesses through AI. Trust your lawyer, make a lawyer your friend, not AI. Use AI, but don't trust. There is always a clause in there saying that please don't trust me, whatever work I'm doing for you. Yeah. But people avoid that clause. They read everything else. Yeah. And it's and you don't need a very expensive lawyer from the get-go. You just need a lawyer who does your incorporation and does your straightforward co-founders agreement and SHA, and you close the deal. You go to the next round where you do an equity. You need a mid-tier firm or someone like who understands what are good clauses, what are bad clauses, what needs to be in there in those agreements. And the third stage is where you actually start making money. That's where you start thinking to any in-house counsel, or you want to do some retainership. Okay. What would you say to people who use ChatGPT to draft up their contracts? Use it, it's cheap, it's free, Nice. but get it reviewed. So you save money, you still save money. You send it to a nice consultant who will look at your work, praise you for your great work, but try to standardize it or tell you what's wrong. Right, of course. If I can add, and I don't know if it's true, but I would love to pick your brain. I've seen founders do this, have OpenAI draft it, Claude and Gemini review it, and let them fight each other for what's more accurate. Do you see that trend? I've seen a lot of founders tell me this is what they're doing these days. Not only founders, even a company like e-commerce. My CEO, every time I go into the room, I ask him, what have you used? First tell me that before I start talking to you. And I come from this company where AI is a very big product. I mean, the US has given us a grant to build AI for them. So it's everywhere. Even they are even messing up with my templates now. Sales BD, everybody is coming and telling me, I've used ChatGPT, your clause was wrong, this is a better way. So, but I still believe in traditional way of working sometimes. Even I use it, but how you use it, you still need expertise, you still need experience. Claude and ChatGPT, people are feeding into it, so you have to understand that they're still very new systems. Yeah. They're great, but how you use it, what type of questions you're asking, what are the repercussions of it, only an experienced person can tell you that. Yeah, I think there has to be some sort of human validation at some point, or else it's just going in circles, right? It's going in a loop. That's the buzzword, human in the loop. Yeah. Every AI startup will say, I'm building this fully autonomous thing, but 2% human in the loop. Right. Good stuff. Good advice on that one. I do want to switch a little bit, talk about the general startup ecosystem in Thailand in comparison to some of our neighbors. Particularly, Gagan, you've fundraised in Singapore as well. I've done a lot of work in Middle East as well, if I'm not wrong. How do you think the general startup ecosystem in Thailand compares to other in Southeast Asia? Thank you. So again, we all know that Thailand market has incredible potential. There's no doubt about it. It checks actually all the boxes. It's a great place to live, very easy to attract talent. The dollar value for money is arguably the best in the world, not just in the region. Connectivity with all the major cities in Southeast Asia, brilliant. So it checks all the boxes, and disposable income is also great. So on paper it looks great, but for quite a few reasons it hasn't performed as expected. Now if you compare, Now if you compare with if I compare Southeast Asia in general, Singapore is definitely ahead. Indonesia, because it has a larger market size, 250 million plus people,
it also is ahead. And Vietnam, surprisingly, is also ahead, although they are behind Thailand in terms of GDP and in terms of personal disposable income too. But still, because of tech and some quite a few other reasons, they are still doing better when it comes to raising funds. Now, but situation, sorry, but situation in Thailand was not always as it is today. Now, Thai founders today don't even look for equity capital because they've been disappointed so many times. So now they are only focusing on building sustainable businesses. So that's actually a good thing. Now, every dollar they are putting into the business, they want some revenue against it. Now, but the situation was always not like this in Thailand, and there's a history behind it. So I've been in this market for many years now, and in 2012-13, it was radically different. Almost every VC had a shop here, right? A lot of companies were raising money, the likes of Groupon and Sogos and Vigos, Lazadas. A lot of action was happening, and there was a lot of, I'll say, optimistic capital flew in the market. But then what happened was the military coup happened in 2014. And what happened was those companies that raised easy capital during early days were not able to generate enough revenue to build sustainable businesses. And because of the coup, the foreign capital stopped coming into the market. And that created what I like saying is valley of death for most of the companies. And after that, the CVCs came into the picture. Now, while we talk about equity market, like the capital in Thailand being quite scarce, I think one data that might surprise all of us, all of the folks in the room, is that Thailand has arguably the most sophisticated CVC structure in the world. CVC means corporate venture capital. The likes of Central Group, CP Group, SCBX, SCB10X banks, Krung Sri Finovate banks. So it's quite sophisticated, and a lot of capital during the early days was deployed there. But the problem with CVC money is that it's mostly strategic capital. That means they want to invest in the businesses that help their core businesses grow, and that sometimes doesn't fare well overall. So in a nutshell, a lot of things have happened in the past, and that ultimately led to lack of equity capital. However, because of the lack of equity capital, we see a lot of entrepreneurs started building the companies like SMEs, which isn't a bad thing, and other forms of capital are being available in the market now, most in the forms of debt. Now, there are models like revenue-based financing. Now, the venture debt is another model, which companies are looking to secure over equity. So that helps them continue scaling because every business needs working capital. So that's the situation of Thailand today, as per me. Right. Ankit, what are your thoughts on that? I mean, I'll just add to what Gagan said, right? As an investor, I'll differentiate Thailand and Thai founders. Please do, yeah. The unicorn founders we know in Thailand is Komsan Lee, Top Bitkrop, maybe the Limelight Mongnai founder. Actually, I know 6 other unicorn founders who are Thai. Yada, who built a Jab in Indonesia as a unicorn. Phil Shibber, also Thai. There are 2 other minor co-founder holders in 2 US unicorns as well. And as an investor, you're looking for essentially 3 things. You're looking for inflection points. When I say inflection points, is a change in pattern or behavior, right? So you're looking for inflection point in talent. At the end of the day, whether you build an SME or you build a great business or a unicorn, it's about that individual, that person with the idea and the execution capability, right? So we're always hunting for talent flows. And because of the lack of outcomes Gagan mentioned, good talent, they went to go work for Lazada, Shopee, Grab, e-commerce, Food Panda. Money was good. Yeah. These companies were giving equity. I was one of them. Gagan was one of them. We both worked for late stage companies, right? Equity was great, worth multi-million dollars sometimes. Why would I build my own company? Why would I take the risk? So talent flows wasn't in favor of Thailand for a long time. I think what the last massive tech layoff did is bring back some of the talent. And that's why I'm optimistic. So we've made 9 investments in Thai founders over the last 2 years.
We also run an accelerator called Venture Spark in partnership with Line and this year PDT. We had 20 founders last year. We have another 20 founders this year. And I can tell you 60% of the profile of these founders is ex-McKinsey, ex-BCG, ex-Shopee, Right. ex-Agoda, ex-Grab. Okay. They've been there, done that. They've tested the bug of how to take a company from 10 million to 100 million to a billion. And now they have aspirations to build this big company and build a startup. So I think from a pure talent inflection standpoint, what's exciting is talent is starting to tilt a little bit. Right. And hopefully with that in time, you will see outcomes in capital flow. That is quite optimistic, right? More Thai founders from good working backgrounds taking initiative. I was just going to say, because one of his points was being sustainable from day one, profit first, right? But also that usually means you're unable to go global, or you're very limited to your tiny little market, wherever you would choose to be, right? It's the outcome you're chasing, right? I mean, what Aswin mentioned, if the outcome I'm chasing is a $10 million revenue, it's a different approach. And it's safe to say venture capital is not good for 99% of the people. It's something you don't want to take. It's something you don't want to do. And now with how tight venture capital is, it doesn't work for everyone. But if the outcome you're chasing from day one is a $1 billion company, in true sense, not on slide deck, to say I'm going to be a unicorn, but okay, you don't have the works to live, right? Then you need that venture capital to get to that stage. And we have some examples of this already in Thailand now. There's one Thai startup we backed. They're now they're in biotech. Okay. Thailand, and what they do is they make phage technology to replace antibiotics in chicken. So naturally you would think CP, great. If I serve to CP, I can make $6 million revenue, right? Not true. CP only is 10% of their revenue, and CP only buys from them because otherwise Europe would not import their chicken. But their biggest market is India and Indonesia. And she's selling 80% of revenue into India, right? So she went in with that lens to say, yes, I know CP will validate my product, but I'm not going to focus on Thailand, and I'm going to go global. And she raised a bunch of money, and she's continued raising money because she needs that firepower to scale. And so I think venture capital and investments are all outcome driven versus I need money to start. Yeah. You know what I mean? Yeah, correct. I think depends on the goal of the founder, the idea. There's a lot more than meets the surface. Absolutely. One of my questions here was, why is it so hard for Thai founders to go global? But Ankit just mentioned he backed 9 founders in the past 2 years. So I would ask you, do you see any global Thai company, and any of you can answer this, in the next 5 to 10 years? I think 5 to 10 years is too long. I think within the next 1 year to 18 months, Right. I'm already seeing Thai startups go out and proactively go out. Okay. And the archetype of these founders is kids who studied abroad, came back, have an operation base here and scaling. So I do foresee at least 2 businesses I know that are scaling fast. One is in Europe, one is in India. And I think that aspiration setting was needed, right? I mean, both Gagan and myself, we attend a lot of regional events. The stage is full of Singaporean founders, Vietnamese founders. Indonesia was hot until the big bust happened in Indonesia. Thai founders, maybe 1 or 2. If government agencies are paying for them to go there, to Indonesia or Singapore, you'll see a Thai founder booth. Otherwise, they will not go out on stage. They will not sell themselves or their product. But I think some of the government agencies are doing great work, like DEPA, NIA. They proactively send batches of 15 to 20 founders to Korea, to Japan, at larger tech conferences, and they're taking the lead. They also give money in terms of grants. So today, if you're a founder, and it's for advice for anyone here, if you just have an idea, I definitely recommend going to TED Fund or DEPA. You can get up to 2 million baht to get started, and that'll be your bootstrap funding if you don't have money. Like in some cases, you just don't have money, right? My family also doesn't have money. So how do you start? So that's a scenario. And I think finally we're seeing, in my opinion, the slight tilt of Thai founders who are hungrier. I felt a lot of Thai founders earlier were not hungry enough. They were too comfortable. Okay. But now I see a few who are hungrier, excited. They want to go out, build companies like these 2 Thai founders in the US.
They're completely based out of San Francisco. They went on a tourist visa. They didn't even go on other visas. They went on a tourist visa, landed, said we'll network and build a company. So I'm hoping more about That's crazy, honestly. On a tourist visa. So I had an opportunity to attend a university called Singularity University for a short period of time for 1 week in Silicon Valley, right? One great takeaway I want to give everyone today, perhaps, which will shed light on this conversation. So we're talking about Thailand, Thai founders, Thailand, and the region. I would say it's a mindset related topic, which pretty much you're talking about. In that 1 week was very simple. They had built a boot camp for like 19 to 25-year-olds that would go in for 9 weeks. So all the students from different regions went. And their one question for the 9 weeks was, don't come out of that boot camp until you can come up with an idea, implement it, show it, demo it, that will impact 1 billion people. Okay? So 1 billion people, right? Yeah. So when we think Thailand, I think our biggest problem is we think about 70 million people. When we sit here and we say we're going to do something amazing and great, we have 7 billion people to think about. It is not Thailand. I think that's the most important message that I would want to deliver today. That whatever you create, whatever you do not think just about the population that you serve. With AI, with internet, you serve the world. If you bring a good product out, yeah, the Go world's global. there. Yeah. Think global. I think that's what you're trying to say, right? Richita, anything you want to add to that? No, I think everything is covered, but yeah, he's right. I think it's the volumes that I mean, we have the same issue with our company because we are in Southeast Asia, that it's about the volumes. And it was interesting when I came here 13 years ago, and I was in my job interview with e-commerce, and the CEO asked, if there's one problem given to you, what do you want to solve? And I was new to Thailand, and I was struggling with e-commerce because I come from India, and India at that time had already started flourishing, and I was hardly going out and buying anything. I said e-commerce, and he said, what do you want to change in my company? I said, you are doing nothing like what Amazon is doing. And I still miss, like, it's such a small country that no big player wants to come, and what we keep on doing in Thailand is replicating the big players which are global, and we don't think beyond that. I mean, we also have a lot of interaction with the government, and I know government was trying to help a lot of local brands like Naraya and everything. They come to e-commerce, that how can we help these brands sell outside Thailand. But even these brands are not that interested. They are very happy, and they are not that hungry that they want to go and start selling in Japan, Korea. Government is actually pushing them, and it's a very good time. As Ankit said, that go to the government. They're willing to help. They have funds sitting with them. It's just how you sell, how you build a product which is beyond Thailand, and you capitalize on that opportunity. Yeah, lovely way to put it. Go on, Kagan. Something. Yeah. So just adding to what Ashwin said, great point. Like look beyond 70 million people in Thailand to 7 or 8 billion people, global world. But based on, again, this is 100% limited to my experience. I think people have also overestimated their ability to sell to all 70 million people in Thailand, because that's not a small population by any stretch of imagination. But look at Thailand's geography today. Which is the biggest city? Bangkok metropolitan area, 10 to 12 million people. Yep. Which is the second biggest city in terms of population? Chiang It's Mai, Phuket. actually Pattaya with 460,000 people, followed by Phuket, then Chiang Mai. So that means the second largest city doesn't even have 500,000 people. And we are looking at right from north to Pai area to Chiala, like it's quite fragmented. So it's not easy to cater to such a large geography with such limited population, because marketing is an expensive thing to do. So, and that's why founders in Singapore have flourished, because Singapore has 5.5 million people. Founders knew that if they want to grow, they have to look outward day one, right? Whereas Thailand, people were like, okay, 70 million people enough, we'll do the entire country, but that never happened.
90% of the companies, at least I come across, are only selling in the region, in near main capital city. So what change I'm seeing is that people now acknowledge it, and now they know that when they're looking at Thailand, the primary focus is 12 million people, so they have to look outwards. And that's a mindset which Ankit also validated, like 9 investments, which is quite considerable. They have to look outside. So this mindset finally is coming, and that's the trend at least I'm seeing. And to an extent, it's not even 70 million people, right? It's 12 million people. So you're only essentially maybe selling in Bangkok even. Exactly. Just to add to that, and I think, I don't know how many of you will resonate with this, the whole fundamental of starting a business is you're solving a problem, and someone is willing to pay you to solve that problem. Thai founders we meet, they come with Bangkok problems. Okay, yeah. Like the problem statement is defined around their lifestyle in Bangkok. I think this is a problem, right? And I think the very beginning of that problem, if it's so small, your solution is going to be small, right? So it doesn't scale, and then you're not able to serve pan Bangkok. So I think that's where we coach a lot of founders now, is come up with a better problem statement and tell me how many million people in Thailand or billion people around the world will resonate with this problem and pay you for it. Okay. Problem statement is a great two words actually for any founder. I think if you can answer that question, I think you effectively have a business, right? Um, just to wrap up this panel, I want to get a round of advice essentially from you guys for young start, not even, don't even think startups, just think youngsters, today's youth, seeing all this uncertainty, and it's not just AI, maybe it's the war, it's this and it's that, and it's so many factors combined. And it's good to see that there's more optimism and there's young Thai founders taking an initiative. But there's also 10 times more the amount of people that are just stuck and effectively borderline unemployed, right? So what would you suggest to some of these youth or Thailand's or Thai Indians youth today, I'd say? Gagan? So I'm not sure I've understood the question. So the question is, any advice for aspiring entrepreneurs, how to build business? Correct. So again, first thing first, no idea is bad. It might not be venture backable, but it can still be a very, very good business. So try doing something which you believe in and which can make you money. Don't go for glory. Now, if you want to start a business because you want to be featured in Forbes 30 under 30, then it's a different ball game. Then you have to approach it a different way. But otherwise, every business, if you feel this problem is worth solving, do that. Now, if you really want to raise venture capital, then it's very important for you to know thyself. What I mean by that is that I call it the power of 2 T's. So you have to, there's a chart. First T is track record, second T is traction. So track record is if you are, say for example, ex Facebook employee, Meta employee, Amazon, Microsoft, Google, you have a certain track record, right? Because they only hire the top-notch team, so that gives you a certain track record. Or if you are ex-founder who's previously built big businesses or scaled and exited, then it gives you a track record as well. Or your ex-McKinsey, ex-BCG. So obviously, if you have been in certain organizations and been an ex-founder, then people believe in you when you start something new. So your fundability index gets better. But if you don't have any of that, then you have to prove it with traction. Traction is how many users are you getting on a week-by-week basis? What's your growth story? Are you growing 20% week or month on month? But if you don't have a traction or a track record, it's highly unlikely that you will get money for venture capital business. So it's very important for you to acknowledge where you belong in that chart, and based on that, go manage your expectations accordingly. So, but yes, today is an era of AI. Multiple people can build. I've seen multiple people building really great businesses with high margins. So simply go for it. Venture capital money will come once you're profitable also, it can go. So focus on building sustainable business first. And minimum viable product, which means something that validates that you can have users, was previously a milestone.
when you used to use venture capital funding, but now it's a prerequisite. You have to establish that what you're building has a demand and there are people who are willing to pay for it. Previously, you could just get money based on storytelling, but that's not the case. So build an MVP, minimum viable product, get some traction, and then go to investors. Only then you have some. So just otherwise, I'll recommend people not to waste their time. Thanks, Gagan. I think I'll just add on what Gagan said. For me, number one is mindset. Be okay with failing and celebrate failures. Specifically in Thailand, I've met a lot of Thai communities. Failures are not celebrated. We only celebrate guys who've made it to the list and so on. But there's tons of startups and businesses that have failed. So be okay with failure and don't be scared about it. What that also means is just move, go. Don't wait for the right time. Don't wait for funding. Just move fast. That's the only advantage a startup has over any other company, no matter how big or small. Pace of execution. Pace of execution, iteration, listen to your customer, move fast. Keep changing, right? And if you have to shut down, just shut down. Don't marry the business, don't marry the idea. It's okay to shut it down. You're saving yourself time. You've learned something. Hopefully you take that and do better with your life. Even if you tell your investors that, as long as it's not, I've raised $10 million and shut down. Okay, then it's different. No. But I'm saying if you raise angel money, if you raise 50K, 30K, and you learned something valuable and you made a genuine effort at learning this and the business didn't fly, just shut it down. Do something better with your life. At the end of the day, human capital is equally viable resource that we need, right? So I think that's my advice too. And advice 3, specifically for Thai Indian community, I think the biggest leverage and advantage, which you pointed out earlier, is why do you not look at your roots at India? India is a market that's consuming faster than any other market in the world. We've invested in a boring product. It's not AI. It's a beverage. It's a sparkling, healthy, right? Turmeric. It's a turmeric drink. Oh. But he packaged it right as a functionality drink, and he's selling in India. First non-AI investment in 2026. Let's give it up. Bunch of our investments are boring. We've invested in airline. We've invested in a lot of boring stuff because it makes money. Yep. And it has scale, and consumers spend money, right? So look at India, go to your roots. If you have network access in India, cousins, distant friends, uncles, aunties, spend a trip, go to India for a month. I'm sure you'll come back thinking of a couple ideas of products that maybe already exist in Thailand, or maybe you give it an Indian touch and go sell it in India because they're buying. And they're the biggest consumer market, fastest growing GDP. English is what is to your advantage compared to some other Thai founders, and I'm sorry to say that. Correct. And network access. I mean, within this room, there's so many people connected to India, right? So can you find something you can sell to India? VC or no VC, AI, no AI, startup, no startup. Can you sell your business to India and start? I would say go do it. Highly, highly recommend it. Agree with that. Totally. My advice is as simple as yours, probably, Ankit, is definitely look at yourself in the mirror and you'll see who you are today. Very simply, be proud of it. Also, I think one important thing is be proud of who you are. That means learn the language, learn the culture, be able to connect with people who of that origin also. It's important. That's the first step, right? To meet someone, learn their culture, learn their language. Looking at it is not enough, right? I think a lot of us in this room look Indian, but I would challenge if we actually feel Indian or can talk to an Indian person in full comfort. So, by the way, my daughter's here, and that's all I told her, right? Learn Chinese and learn Hindi. So she's like, why would I learn those 2 languages? I said, well, you know English, so that's 3 of them. You'll be able to speak to half the world already. It's simple things like that. So I would say that AI will not take away, and connecting with humans is going to be your advantage. Thanks, Aswin. I'll talk the boring stuff. Go ahead. After you have looked at yourself in the mirror, look at your business plan. Try to find out where you first thing is all the Thai folks, they just register the company in Thailand. That's, I feel, the biggest mistake. If you're looking for a VC, go and open a company in Singapore and then a subsidiary here. It's easily funded.
but or it's a Cayman Island. You have to find out where exactly what is your goal, your end goal. Or if it's in India, go and open a company in India. Second thing is make friends with the lawyers. Not everybody is charging you just for having a coffee together. You will get a good advice. We're not that scary, and we are not that expensive. We are also good friends. So get a good advice, even if it's find make friends with lawyers. Third thing is, apart from what I've already covered, I think a lot of people make this mistake of not reading or carefully following the regulations. Especially Thailand, legal landscape is changing. It's very versatile. Like PDPA came in, and there's so many startups and companies who are not even thinking about it. I mean, even small tailoring shops, if you have a page and if you have said, leave your query here, if somebody really wants to be mean to you, they will go and complain about you in PDPA, and you will be in trouble. So have a quick look at the regulations. It's in this word, it's not difficult. Just ask ChatGPT, this is my business. What are the regulations that are affecting me? Is there any change that is affecting me? It will help you. Also in retail sector, it's very versatile at this moment. Every 1 month, there are new notifications that are coming up. So keep a close eye. It will help. Yeah. Okay. So always be mindful of the fine print. I think that's the main theme. Okay. Cool. I'm gonna take this opportunity to do some Q&As. Actually, if anyone has any questions. Yeah. Take one of these. Hello. Yeah, good evening, everyone. My name is Manu. I would like to ask the panelists here, in Thailand, I've been in Thailand about 30 years now. What I've noticed that they have a system here like few companies they control, such as the CP Group, SCG, Singer Group, and a few more I can name. At the same time, systems in Thailand, the banking is not easy. They wouldn't give loans and things like that easily. At the same time, the general Thai nature is they don't trust easily. And at the same time, the capital is not easily available. So how do you compare Thailand with countries like Singapore, UAE, where systems are open, investment is free, open, everything is easy, company setup and environment is completely open and available for everybody to come and invest. Thailand, somehow, I find that things are not as it should be. And do you think, is that the reason that today we find, like you guys also mentioned, that it's difficult to find really the good startups coming into Thailand? Thank you. Anybody? Yeah, Ankit, please. I think that's pretty broad of a question. Are we conglomerate dominated? Yes. But so is Indonesia. There are some other markets like that. I think we're an open innovation theater like Singapore, not really. It's not, just that the whole infrastructure is not set up for that, right? I think many founders we meet even intend to sell to these conglomerates. That's their go-to-market plan. Like if I build this, can I sell to CP? Can I build this? Can I sell to Singa, etc. I'm optimistically speaking when I share this. I think if founders can know how to use them as a customer, as a partner, but not eating their lunch in some way, and still be able to survive in Thai market. I've seen some founders do that, and they do well. At a certain stage, of course, and by the way, the context of this is, most of these big corporates have CVC arms, like Gagan mentioned. They are investing actively. They're investing globally, they're investing in Thailand, they're continuously investing in startups, but even they haven't returned money. So their money is also very risky now, right? And they have shareholders to tell what happened with this money. So they're also a lot more risk averse. And they wait for a startup to mature, and if it has synergies with their business, maybe they'll invest. And that's one path to exit for a founder, right? But is it
in my opinion, is it safe to say because of all the conglomerates we don't have startups? I don't think so. I don't think it's that cause and effect correlation is that obvious. There's many other examples. I mean, look at all these foreign companies that have come into Thailand and set up shop, right? Agoda, Shopee, Lazada, they all came in, set up businesses because they were not in line of business with the conglomerates, but they found ways to partner up with them and work together with them, right? So as an entrepreneur, as a founder, if you're smart enough to work alongside them, use them for your advantage where you need them, potentially capital down the road, I don't think that predatory sense, at least from my vantage point and conversations I've seen, it's that predatory that, hey, if you become a big startup, I'll come buy you and kill you. I think those days are gone. That was maybe a thing in the past, and I've heard about it, but today I don't see that true at all. And yeah, the second part of the question I think is spot on. Uh, there's a dearth of access to capital for Thai SMEs and startups, and that is a big problem. And that's definitely a reason why we see lack of businesses here in the market. But the trend is changing for good. A lot of private institutional lenders are actually seeing this as an opportunity because Thai businesses are, quite a few Thai businesses are fundamentally good businesses. It's just that if they get access to capital, they will grow. Now, but again, it's a risky capital, right? Because if you go to a bank, they'll ask for Kai Park, right? They ask for collateral, and they'll give you money at 6%. Now, these private lenders who are based overseas cannot give you money at such a low cost of capital. But I personally have done a sizable number of deals in the last 3 months where we have been able to get capital from Malaysia and Singapore for 100% Thai-based businesses, but the cost of capital is higher. It's 13 to 15%. So Aswin has also launched his own fund just to support the local businesses here. So the trend is changing. How quickly we'll see more businesses grow through this, I think it'll still take some time. But there are more private lenders today, or private lending credit opportunities today, non-collateralized, available in the market than ever before. So if you're looking for any capital, please meet me after this panel and I'm happy to help you. That wasn't a sales pitch. Absolutely. But I have one thing to add there. I would say take it as an opportunity that the market is so difficult, that it's so difficult to penetrate, it's so difficult to become successful, but when you do, that's the plus point. So I would say that's the great part of getting through this really tough journey that you're talking about, where conglomerates are, there to crush you, or in banking, there are only 3 banks that are actually large. In distribution, there are only 2 companies that control everything. In retail, there are 2 companies. In telecom, there are 2 companies. Exactly. Yeah, but when you actually make it, I think they'll see you. Yeah, very good problem to have. So make it I would say a mission to become that quick, that fast, and that big. Okay, great. Anybody else? Thank you, guys. It was amazing. I agree with you, Ankit, that in this uncertainty times, there's so many opportunities. A group of friends came the other day. We went to a restaurant. They ordered watermelon juice. And it came in a can with an easy-to-open lid that he could just take away. The guy bought the machine to take it back to India. And he started making this thing. Today, he's minting or printing in India. He's just raking it in. So it's not only AI, but anything. The success story of 3 friends who came to Phuket and they bought those pancakes on the beach. Yep. Crocker Brothers, and today they are multi-million-dollar business in India. House, yeah. So it's not only AI, but any opportunity where you have the idea, India is growing, they can buy, go there. I agree with you. I'm getting a lot of messages from young kids, Chacha and Uncle, they call me that. How can we get in touch with these guys? We have so many ideas. We want to meet them, especially for you, Ruchita. Not joking. Chacha, can you please get her contact? So how can they get in touch with you guys?
I think personally for me, LinkedIn, I'm very active on LinkedIn. LinkedIn, Instagram, I have public profiles in both, can reach out to me there. Yeah, I mean, we also run a mentorship platform. It's called Venture Grid. The idea behind, we started this earlier this year, the idea behind this was to connect entrepreneurs, emerging entrepreneurs, aspiring entrepreneurs, or seasoned entrepreneurs with mentors and seasoned folks who've done this before. So it's called venturegrid.social. Basically, you go, you see what expertise you're looking for, from legal to GTM, etc. And you book the mentor's time. And you pay for their time, like 20 bucks, 30 bucks, 40 bucks. So there's some value behind it. It's not completely free, because I've seen founders who don't value a free call. But if they pay $25, they'll come prepared and they'll take the advice with some seriousness. So for anyone who's an aspiring entrepreneur, just want to bounce ideas, get perspective, you can go to Venture Grid, find a mentor, and we have global mentors. We have over 350 global mentors on the platform, including me. But yeah, that's one other approach. If I can give another perspective, I look at India all the time, where the innovation that happens there is 10 years ahead of Thailand in minimum, especially in tech and finance and all new basically services that are in fintech. And I look at it the opportunity that I contact those guys on LinkedIn, and I talk to them and say, do you want to do something here? So it's worked for me a few times already, and I would encourage everyone in this room to do the reverse as well. Not only think that, we can go there, they can also come here. And that's as attractive, by the way. Always provide value. I think that's the inherent theme. Do we have any more questions? We'll take two more. Hi, my name is Ken Corano, and I just have one question, that is from you guys, venture capitalists. Can you give me 5 names which you have supported companies to become successful, which are good examples? That's it. Thank you. Yeah, I mean, for what's publicly disposed and you may know about, one is called Sleek EV. They're a two-wheeler motorcycle company based out of Thailand. We've been with them for 3 years. Recently, they raised money from Thai Summit, Kungsi Bank, hopefully soon. So today, they are the largest market share of B2B EV bikes. So if you're ordering from Grab, Lineman Wong Nai, Bolt, the EV bikes are from Sleek EV. So that's one company we've helped. The second one, and I'm thinking Thailand, there's another seaplane company, which is the only seaplane operator in Thailand. It's called Siam Seaplane. Yep. The parent company is called Seaplane Asia, but they're the only ones who've got approval for water landing sites. And what it means for tourism and for Thailand context, we have great resorts, great islands, but the commute to them is a pain. And why, if seaplanes could work in everywhere else, like Maldives, why cannot they work in Thailand? So this company was denied their AOC, or Aviation Operating Certificate and license, for the last 6 years. And the founder heard no from everyone. I don't want to invest in you. It's never going to work. Regulators will never work. You have to work with the government, this, that. So finally they cracked that. They've got the license. And they've just announced their first water landing site in Krabi this month. So that's Siam Seaplane. And they have a lot of orders coming in from resorts, because they want to serve this customer base that wants land at Suvarnabhumi, get into the plane and land at the property, right? So Siam Seaplane is number 2. Third one is Unifaz, the biotech company I was talking about. So there are also 2 PhD Thai doctors from Cornell that came back. They were professors at Thammasat. Now they're building this great biotech company. We've invested in them, and they're scaling globally. They just crossed $10 million in top-line revenue, hopefully more this year. Fourth one is called Moo. Moo is non-plant-based, non-soya, non-dairy milk. What it means, it's milk made in a lab with high protein. And it doesn't have the oatmeal, almond milk taste. And the application for this milk is just going to be commercialized soon, is high-protein black coffee. Ajinomoto has invested in them, and that's what they want to go to market with. So hopefully you'll see a birdie can with high-protein black coffee birdie. Because the consumers, within that broader health and wellness thing which is trending,
And I don't know how many of you are wearing Whoop or focus on health, but high protein diet is something everyone needs. And Thailand is great at producing high protein goods. So how can we incorporate them into more conventional products and go to market? So that's Moo. And the fifth one, I'm trying to think. I can tell you about Aya. Aya is that turmeric sparkling drink, which is a functional drink. So today, if you don't drink alcohol, your choices are soda or Coca-Cola. But what about a functional drink that actually helps you, and you don't want to drink coffee? So if you go to Dark, most of the 5-star hotels in Bangkok has it. It's a good for you, healthy soda. And this is not a new business model. They copied this model from Olipop in the US, which is now $4 billion worth company acquired by Coca-Cola recently. So the concept is the consumers want to consume things that are only good for me. Otherwise, I'm not drinking it. And how can I make beverages for that? Yeah, those would be the 5. Yeah. But I'm not sure how to answer your question because we can't help companies become successful, but yes, we can get them access to capital. So to add to a few names, Megatex, it's one of the fastest growing ticketing booking platform here in Thailand. So we actually facilitated their deal from Japanese investor. So that's one. Second is there's this company called Farm to Plate, which actually supplies frozen products to airlines, and they also have a lot of big retail market across the globe, particularly Europe. So that's the second one. Third one is fresh food hospitality. So these guys actually do school catering to schools like St. Andrews and KIS here. So it's a very profitable business, very sustainable business. So that's the other company that they have invested. Now talking about companies across the region, there's this company called Circa.io that is a health tech platform that helps people with fight obesity. So that's the other company where we were part of the $3.5 million round. And then there's this another company called Arumi Foods. That's again a consumer company. So you were talking about tech, but there are a lot of consumer businesses that actually raise capital. So they're into soy milk, CPG. So we help them too. So there are quite a few others, and the worst part about our businesses, certain deals, actually the biggest deals are undisclosed, unfortunately. And for me personally, I can't speak for Ankit, but it's mostly a very high ticket debt financing that's discreet in nature. Nobody wants to reveal it. So that's unfortunately what we're able to share. I just want to add one more perspective, which many people get it wrong. Gagan and me doing this business doesn't mean I have $20 million in my bank. We also raise money from bigger investors and do this for a fee. That's our business, right? We are people who are able to convince larger investors to diversify their portfolio. If they have real estate, they have crypto, they have public markets. This sits within the private markets realm. It's the riskiest but highest returning asset class. You could do anywhere between 37 to 47% or zero, depending on the market and what you invest in. And within that bucket, people allocate money. If I have, let's say, $100 million, I'll put $10 million to PEVC. 90% sits in other assets that is safe, and then we go and ask them for money. Like, hey, can you give me money because I want to invest into these 5 opportunities, and hopefully I'll create that 47% return for you and give it back to you in 6 years. And by the way, if I turn it to zero, you can't legally chase me because I have no obligation to return that money. So that's our business, right? And even for us, we are very cautious because the investors behind us are very cautious. Sometimes they ask us, like you did, show me the 5 companies you have, Ankit, and tell me how much you're putting in each, how much percentage you will own, and what is the probability of failure for each one of them? And in 6 years, can you predict this one guy doing 10x? Because that's all I need. I need one to do 10x compared to 100, right? So that's our business. It doesn't mean the money's in our pocket. Great explanation too, actually. I think this panel has been going way beyond 35 minutes, so I think we need to call it. Thank you, Gagan, Ankit, Aswin, and Richita for your time. We'll head back for panel 2 shortly. Okay, can I please be on stage? We'll be giving you some token of appreciation. Can I call our guest of honor, Mr. Damandeep Singh, to hand over the token of appreciation to our guest here? Thank you.
do a photo. Oh, yeah. Big round of applause for our guest speakers over here. Thank you, Mr. Ramandeep Singh. Thank you very much. Now let's continue with our second panel. And I have Sunny to introduce our guest for the second panel. Hello, everybody. Hello, hello. Hope you're all still active and energized. We have the exciting part of our panel coming up, which is AI. Seems like that's what everyone is talking about. So I'm very excited to welcome this new panel because they are very knowledgeable, and I think they can inspire a lot of us here today. First up in this panel, he started his company at 17 and today runs Thailand's largest edtech platform with over 500 schools and over 500,000 schools, students and teachers combined using his platform daily. Let's welcome the CEO of Schoolbright, Mr. Narin Khurana. Next up, with over 200K followers on TikTok and 2 million likes, he's been educating Thailand on AI long before it was trendy. And today, Sunny Logi is here with us to show all of us what's possible with artificial intelligence. Let me welcome Sunny Chawla. Back in 2017, before most people knew what a chatbot was, he built an AI-powered platform that's now an official Meta business partner, powering conversations for businesses across Thailand. Let's welcome the co-founder of OneChat.ai, Vic Akaravat Sethi Chawalakul.ไทยหวังว่าน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ โอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอแนะนำตัวนะครับเดี๋ยวผมสกลนะฮะเป็นพิธีกรเวทีแรกเลยนะครับ เขาเชิญมาให้เป็นก็โอเคเดี๋ยวเราให้แต่ละคนแนะนำตัวเองว่ามีประสบการณ์ยังไงแล้วทำอะไรมาบ้างนะเชิญครับคุณนรินทร์นะ สวัสดีครับผมชื่อนรินทร์นะครับก็มาจากเกาะสมุยแล้วก็ไม่ได้อยู่เป็นคนกรุงเทพแล้วก็มาเริ่มทำสตาร์ทอัพที่นี่นะครับก็ทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมาทำในวันนี้ก็เป็นสตาร์ทอัพด้านการศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนที่อดทนมากๆเพราะทำงานในโรงเรียนมันยากอยู่แล้วคุยเรื่องเทคโนโลยีกับคุณครูอีกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าทำมาวันนี้เขาปีที่9แล้วครับก็กลายมาเป็นบริษัทที่ในการศึกษาในโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็หวังมากๆด้วยความตั้งใจพวกเราว่าจะ IPO ให้ได้เร็วที่สุดในปี2ปีนี้ครับก็ท่านคุณซันนี่นะฮะสวัสดีครับซันนี่นะครับก็คนขอนแก่นครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพประจำก็หลักๆก็สอนครับถ่ายรายการแล้วก็คอนซัลท์ให้กับบริษัทใหญ่ๆหลายๆที่อย่างเงี้ยครับก็ตอนเหมือนวันนี้ก็
มื่อเช้าอยู่ชั้น3ครับสอนชั้น3สอนเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาชั้น4เลยนะตอนนี้ก็เป็นคอนซัลท์ให้กับไม่เสียงผมไม่ออกทดสอบได้ไหมครับโทษทีครับโอเคโทษทีครับ sorry เอาใหม่แล้วกันนะครับชื่อซันนี่นะครับมาจากขอนแก่นนะครับตอนนี้ก็สอนเป็นหลักครับสอนถ่ายรายการแล้วก็เราผลิต AI ให้กับต่างประเทศเลยว่า Agent as a Service ให้กับหลายๆบริษัทต่างประเทศตอนนี้บริษัทไทยหลายที่ก็เริ่มมาให้เราทำให้แล้วก็มีอยู่3อย่างครับเหมือนวันนี้ก็เมื่อกี้บอกว่าเมื่อเช้าอยู่ชั้น3สอนชั้น3เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาชั้น4เลยครับตอนนี้ก็ทำอยู่3-4 อย่างนี้ครับครับใช่ครับครับสวัสดีครับวิกนะครับผมทำสตาร์ทอัพเกี่ยวกับ e-commerce AI แล้วก็โลจิสติกครับทำมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับ AI ที่เพิ่งออกปีนี้แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษมหาลัยหลายที่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนนท์นะครับก็จริงธุรกิจที่บ้านทำเครื่องปรับอากาศนะครับเรามีแบรนด์ยี่ห้อมิตซุยแล้วก็เป็นตัวแทนยี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็จริงตอนนี้ทำสตาร์ทอัพตัวเองชื่อว่า You Destiny นะครับก็คือเฟสแรกเราทำ AI Astrology คือดูโง่เฮงดูว่า profiling เราเป็นยังไงนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกมาเป็น HR แล้วก็เป็นเข้าใจตัวเองนะครับอีกหมวกหนึ่งก็เป็น Young Entrepreneur ครับก็เป็นอยู่ใน Chamber of Commerce นะครับก็ผมอยู่ใน YC กรุงเทพแล้วก็ connect กับอาเซียนกับทางอินเดียก็มีนะครับYoung Entrepreneur แล้วก็ตอนนี้ที่ active อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นอุปนายกนะครับ Vice President ของ Thai Startup Association ก็คือดูเรื่องต่างประเทศก็จะพยายามจะ connect ไทยกับต่างประเทศครับประมาณนี้ครับผมก็นี่เป็นแนะนำตัวชั่วคราวเดี๋ยวกฎเราจะมีอยู่ประมาณสักเราจะมีเวลาประมาณ 35-40 นาทีนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น Q&A ข้างล่างนะฮะก็ตอนนี้อย่างโจทย์ตอนนี้นะครับโจทย์เราคือ AI กับ Startup เราจะอยู่ได้ไหมในยุคที่ AI มาครองนะครับก็ตอนนี้มันมีโจทย์อยู่คำถามที่ผมอยากถามนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้ไหมคือ all in AI หรือ AI in all อันนี้เราจะต้องทำยังไงอยู่กับมันให้ได้ซึ่งแพนเนลเมื่อกี้เขาก็บอกแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราอยากจะฟังจากสตาร์ทอัพต่างๆในนี้นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเชิญคุณนรินทร์ก่อนแล้วกันครับจริงๆเรื่องของผมเนี่ยเป็นเรื่องสดๆร้อนๆเลยซึ่งเป็นเกิดขึ้นในบริษัทผมเองผมได้เป็นบริษัทเทคผมว่าเดี๋ยวเรื่องของ AI แบบรอบๆ use case มีอะไรบ้างเนี่ยซันนี่จะเล่าดีมากเพราะว่าเขาความรู้เยอะในเรื่องนี้แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ในมุมของผมมุมที่ว่าเฮ้ยในองค์กรของพวกเราเราใช้ยังไงบ้างเราเนี่ยที่เล่าในนี้ผมว่าเป็นบริษัทเทคหมดแต่เชื่อผมไหมถึงแม้ว่าเราจะเป็นบริษัทเทคนะแต่มันก็ยังมีงานน่าเบื่อหลายอย่างของเราแมนนวลจริงไหมจริงครับจริงไหมจริงไหมมันจะยังมีงานน่าเบื่อหลายอย่างของเราที่ยังแมนนวลอยู่แล้วงานน่าเบื่อของผมอันนึงที่ผมโดนงอกมาเยอะมากเลยตั้งแต่กำลังจะ IPO เนี่ยมีพ่อพี่เจ้านายอีก10คนเข้ามาโผล่พวกกลตออดิเตอร์พวกเต็มไปหมดเลยพวก compliance ต่างๆที่เข้ามาจับใส่ผมแล้วทุกอย่างเป็นงานน่าเบื่อหมดเลยแล้วต้องเพิ่ม process ต่างๆเมื่อกี้ผมเพิ่งเล่าให้ซันนี่ฟังข้างล่างว่าสิ่งที่ผมทำตอนนี้ใน3 เดือนที่ผ่านมานะตั้งแต่คลอสมาโคเวิร์กมาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยทั้งๆที่ผมนำเทคโนโลยีแล้วผมทำระบบบริหารโรงเรียนเพื่อไปบอกคุณครูในโรงเรียนว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนวิธีทำงานคืนครูให้กับนักเรียนสิต้องไปทำอย่างอื่นแต่ผมย้อนกลับมาดูตัวเองเนี่ยแบบโอ้โหขออนุญาตใช้คำนี้ป่ะเฮี้ยละองค์กรกูจริงๆก็แม่งมีแบบ manual process เยอะมากแล้วมันเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วเราไม่สามารถที่จะปีเนี้ยผมมีเด็กประมาณ 4-5 แสนคนผมถามตัวเองคนผมกระโดดจาก20คนไปเป็น70คนในประเทศไทยแล้วก็30-40คนที่ฟิลิปปินส์ไปเป็น100 กว่าคนที่ฟิลิปปินส์ในกรุ๊ปตอนนี้มี200คนเรานั่งถามตัวเองว่าแล้วถ้าเราจะมีเด็ก1 ล้านคนในอนาคต2 ล้านคน3 ล้านคนในอนาคตเนี่ยทำแบบเดิมวันนี้เนี่ยจะรอดหรือเปล่าคำตอบมันชัดมากเลยว่าไม่มีทางรอดเพราะทุกครั้งที่ user เพิ่ม process มากขึ้นการ scale มากขึ้นแล้วมันจะมีนรินทร์2นรินทร์เนี่ยสำเร็จได้นะ race นู่น race นี่มาเพราะว่านรินทร์ก่อนหน้าผมไม่รู้เป็นใครเหมือนกันเขาอยู่ในยุคของ on premise คือเทคโนโลยีที่เป็นมีเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมนรินทร์นี้เกิดมาคือเทคโนโลยีโมบายแต่ซึ่งนรินทร์นี้เกิดมา10 ปีแล้วมันจะมีนรินทร์ใหม่ที่เกิดขึ้นวันนี้แล้วอยู่กับ AI เลยคือนรินทร์คลอสนรินทร์อะไรก็ช่างซึ่งผมก็เลยถามกับทีมผมทุกคนอันนี้คือเรื่องใหม่เรื่องใหญ่มากในองค์กรผมบอกว่าคือความสำเร็จวันนี้ลืมไปได้แล้วเพราะว่าเราสำเร็จเพราะนรินทร์เก่ามันละเลยนรินทร์นี้เลยบอกว่าเฮ้ยโมบายเฟิร์สแต่นรินทร์ใหม่มาจะบอกไม่โมบายทุกอย่างจะมีแค่1 เมนูแชทกับมันสั่งมันแล้วมันจะทำทุกอย่างให้หมดเลยแล้วผมเอาเรื่องนี้ไปคุยกับองค์กรผมที่คนมันเริ่มเยอะเนี่ยมันเริ่มแบบใช้คำว่าอะไรภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี
แต่ผมในฐานะ CEO นะผมรู้สึกไฟไหม้ตูดผมทุกวันเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีเรื่องที่แรงมากๆเกิดขึ้นเพื่อตอบเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมจำเป็นนะที่ต้อง disrupt ตัวเองคำสั่งแบบเผด็จการจนทำให้เพื่อออโตเมตหลายๆงานที่น่าเบื่อของผมเพื่อตอบตัวเองให้ได้ว่าแล้วถ้าปีหน้าเนี่ยถ้าปีนี้ขออนุญาตกูยังทำเหมือนปีที่แล้วกูเฟลเรียบร้อยเพราะฉะนั้นปีนี้ต้องไม่เหมือนกับที่ทำเหมือนปีที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลายคนมากมองผมเป็นซาตานในองค์กรพี่นรินทร์จะเริ่มไล่คนออกพี่นรินทร์จะเริ่มไม่จ้างคนคือผมบอกนโยบายชัดเจนว่าเราจะไม่เพิ่มคนเลยผมไม่ได้ไล่ใครออกนะแต่พูดว่าไม่เพิ่มคนเนี่ย mindset ของคนเข้าใจเรียบร้อยว่ากำลังบีบคนแล้วชัดเจนมากแล้วผมก็ต้องต่อสู้กับเรื่องพวกนี้ในองค์กรผมพอสมควรดังนั้นวันนี้เราสิ่งแรกที่ทำแชร์ทุกคนด้วยไปทำให้ workflow ตัวเองในองค์กรสิ่งแรกเลยที่ผมเล่าทุกคนว่ามัน simple มากเลย AI มันมีอยู่แค่ 3-4 ทักษะมันเริ่มพูดมันเริ่มอ่านเขียนเป็นก็คือ generative AI มันเริ่มฟังรู้เรื่องถูกไหมครับมันเริ่มมองเห็นก็คือพวก image processing AI มี3ทักษะที่มนุษย์มีแล้วดีมากแล้ววันนี้เราแค่ต้องไปนั่งคิดว่า use case workflow ต่างๆในองค์กรของเราเนี่ยจะเริ่มต่อแต่ละตัวยังไงได้บ้างแล้วต้องเริ่ม automate มันนะทำให้เป็น fully autonomous system ซึ่งผมก็ลงทุนหนักมากทำอย่างนี้จนคนเก่งๆของผมบางคนก็เริ่มอึดอัดเริ่มไม่อยู่ด้วยเริ่มอยากออกอะไรแบบนี้ก็มันก็เป็นเฟสที่ต้องเอาตัวเองให้รอดอันนี้เล่าแบบเหมือนมาระบายfounder กับ founder แล้วกันนะว่าเพราะพูดอย่างนี้กับลูกน้องไม่ได้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายที่เจอวันนี้ในยุค AI ถ้าไม่ทำวันนี้ก็ตายเพราะนรินทร์ใหม่มันมาแน่ๆดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่ต้องบีบตัวเองแล้วทำขึ้นมาอันนี้ก็เป็นมุมของผมว่า AI ในกับสตาร์ทอัพเราต้องเปลี่ยนตัวเองแรงแค่ไหนนะครับอันนี้จากมุมผู้ประกอบการนะฮะขอฟังมุมอินฟลูเอนเซอร์ว่าวันนี้ AI มันจำเป็นไหมกับสตาร์ทอัพแล้วสตาร์ทอัพจำเป็นไหมที่ต้องเข้าสู่ AI ทุกอย่างโอเคผมเล่าให้ฟังนี้ครับยุคสมัยก่อนถ้าเราทำแอปหนึ่งใช้เวลาdevelop ประมาณ5 ล้านใช้เวลาทำประมาณปีหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าทำอะไรก็ได้ห้ามเจ๊งเพราะเสียเงินไปแล้ว5 ล้าน10 ล้านก็ทำทุกอย่างยุคนี้ครับไอ้ที่ทำ5 ล้าน1 ปีนะวันนั้นมันเหลือแค่ประมาณ50,000ไม่ถึงด้วยซ้ำใช้เวลา7 วันแล้วดีกว่ายุคนั้นอีกนั้นยุคนี้คือทำอะไรได้เขาบอกว่าถ้าจะเจ๊งให้เร็วที่สุดเพราะคอสที่แพงคือ the cost of waiting คือสิ่งที่ค่าเจ๊งมันถูกมากทุกวันนี้ฉะนั้นถ้าเกิดทำอะไรคุณมีไอเดียคุณมีอะไรถ้าเป็นสตาร์ทอัพทุกวันเนี่ยมีพนักงาน10 คนเนี่ยเทียบกับว่าบริษัทสมัยก่อนที่มีสตาร์ทอัพมีเป็นร้อยเพราะว่า agentic workflow ที่มันเข้ามาช่วยใช่ไหมครับซึ่ง AI มันไม้นอนเราห้ามมันไม่ได้ครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ความสำคัญสมัยก่อนเราเรียกว่าเรา pay to learn สมัยเด็กๆเราจ่ายเงินเรียนให้สูงเป็นด็อกเตอร์ให้สูงแล้วก็ไปเป็นดาวค้างฟ้าใครมีความรู้เฉพาะด้านคุณถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นถูกไหมครับยุคนี้ความรู้เป็นของฟรีความฉลาดเป็นของฟรี intelligence is free แต่สกิลที่คนไม่มีหรือมีน้อยมากๆเลยคือ learn to earn ทุกคนรู้ว่า AI ทำนู่นทำนี่ได้แต่ว่าจะเอามันมาใช้ยังไงทุกวัน adoption rate ในองค์กรในประเทศไทยเนี่ยผมเพิ่งขึ้นเวทีกับทางคราวพี่ที่ Google Thailand ของเอเชีย adoption rate อยู่ 15% ที่ไทยที่ใช้อยู่ปีที่แล้วก็ 15%เนี่ยผู้บริหารรู้ทุกคนรู้แต่ว่าเอามาใช้จริงๆเอาให้มันมีผลต่อ EBITDA ในบริษัทตอนนี้ยังน้อยเพราะว่า learn to earn แล้วก็กฎหมายด้วยเพราะว่า AI ฉลาดครับแต่ AI ไม่มีความรับผิดชอบฉะนั้นพอไปถึงบทความที่มันต้องมีคนรับผิดชอบเหมือนที่นารินโดนไปว่าต้องมี human in the loop อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องของการทำ production ขึ้น proof of concept ทำใหม่ๆออกมาพวกนี้มันเร็วมากครับแอปพลิเคชันทุกวันนี้สมัยก่อนปีหนึ่งร้อน3 ฟีเจอร์นี่ถือว่าโหเก่งมากทุกวันนี้แอปพลิเคชันแบบเจ๋งๆสัปดาห์หนึ่งมี4 new feature ทุกวันแข่งกันเร็วแล้วก็ออกมาแล้วก็เจ๋งออกไปฉะนั้นคอสพวกนี้มันถูกขึ้นแล้วไงมันก็มาครับแต่ว่าผู้บริหารเนี่ยควรจะเอาไปรู้ว่าแล้วเราจะเอาเขามาใช้ยังไงนั่นคือคำถาม question mark ใหญ่เลยว่าAI ทำนู่นทำนี่ได้แล้วธุรกิจเราจะใช้มันยังไงแล้วทำอย่างเงี้ยเราจะใช้มันยังไงนั่นเนี่ยคือสกิลที่ผมว่าเรียนจะและเป็นทักษะที่สำคัญมากๆวันนี้ใครใช้ AI คุณได้เปรียบหลังจากนี้อีก3 ปีใครใช้ AI ได้เปรียบอีก4 ปีอย่างเนี้ยทุกคนจะเท่าเทียมกันหลังจากนั้นใครใช้คนจะได้เปรียบมันจะกลับไปที่คนถูกต้องมันจะคล้ายๆกับว่าวันนี้โทรไปเข้า call center อย่างเงี้ยครับน้องมะลิน้องมะขามจะรับสายเรา
เราจะคุยกับคนนะว่าคอมเมนต์กด0จะคุยกับคนพอได้คุยกับสวัสดีค่ะน้องมีคนพูดปุ๊บสบายแล้วอย่างนั้นเขาบอกว่าอีก5 ปีข้างหน้า human is a new premium แต่ว่าณตอนนี้ก่อนสิ่งนั้นเอา5 ปีนี้ให้รอดก่อนครับนั่นคือในมุมมองของผมครับแล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกlearn to earn เนี่ยนะอันนี้ขอสั้นๆนะวันนี้ที่เขาบอกว่าคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเยอะใช้ ChatGPT เยอะใช้อะไร AI เยอะเนี่ยเราสามารถearnอะไรจากตรงนั้นได้ไหมคืออย่างนี้มันเป็นทักษะที่ผมว่ามันให้คืออย่างนี้ครับผมข้อดีของตัวเองก่อนแล้วกันนะผมมาจากที่ว่าเป็นนักธุรกิจผมเป็นมาจากสายที่ว่าเป็นนักธุรกิจจริงๆเราเข้าใจว่าธุรกิจมันมีเพนพอยต์ทำงานยังไงแล้วเราก็มาจากสายที่มีความรู้เรื่อง AI เช่นเวลาเรามาเป็นคนกลางครับเราจะเอา A กับ B แล้วเอามา solve problem ของเราเองแต่ว่าเวลาไปเจอองค์กรที่เราเจอเนี่ยครับคือผู้บริหารจะรู้ว่าเฮ้ยผมรู้ว่า AI ทำได้แต่ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแต่ผมมีเพนพอยต์เนี้ยแล้วพอเราคุณไปหา developer บอกว่าพี่ให้ผมเขียนอะไรก็เขียนได้ขอโจทย์มาให้ผมไอ้คนตรงกลางอ่ะที่จะจับ requirement 2 อันมาชนกันนั่นน่ะคือสกิลที่ว่า learn to earn นะครับที่ว่าต้องฝึกแต่ว่าการที่จะเป็นผู้ใช้อ่ะใช้ได้กับใช้เป็นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าใช้แล้วเอามันมาตอบโจทย์ให้เราอย่างเงี้ยมันคือสกิลผมยกตัวอย่างครับทุกคนรู้ว่า AI ทำเพลงได้ไม่ใช่เรื่องใหม่ละถ้าพูดเรื่อง3 ปีที่แล้วว้าวใช่ไหมครับแต่ถ้าผมถามว่าทุกคนครับผมขอคนละ1 ไอเดียที่ผมให้ AI ทำเพลงได้แต่ผมขอให้มันทำกำไรให้ผมไม่ใช่รายได้นะวันละ 50,000 แล้วขอคนละไอเดียห้ามซ้ำกันคนละ1 ไอเดียตอนนี้เลยอ่ะเนี่ยทริกเกอร์เนี่ยคือสกิลที่ต้องแล้วเราจะเอามาแต่นะทีนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าหาเงินนะครับเพิ่ม efficiency กับเพิ่ม effectiveness ก็ตอนผมไปสอนโรงเรียนอินเตอร์ที่1ผมบอกเขาว่าเนี่ย AI ทำเพลงได้นู่นเขาบอกว่า so what ยูจะให้ AI เปิดเพลงให้เด็กเต้นที่โรงเรียนเหรอผมบอกว่าแป๊บนึงครับยูสอนวิชาอะไรเขาบอกว่าเขาสอน chemistry year 7ก็คือม.1 เคมีม.1 ผมถามว่าวิชาอะไรสอนยากที่สุดในม.1 เคมีเขาบอกว่าตารางธาตุ periodic table ผมว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพรุ่งนี้คุณเอาตารางธาตุมา20 ตัวแล้วให้ ChatGPT เขียนเพลงมา hip hop เวอร์ชัน1 R&B เวอร์ชัน1ลำไยหายทองคำเวอร์ชัน1พรุ่งนี้เด็กเรียนยูจะร้องเพลงตารางธาตุเป็น hip hop อยู่นะอันนี้คือสกิลที่เรียนจะที่ผมบอกนี่ครับเดี๋ยวนี้เริ่มมีหลายที่นะที่ทำแบบนี้ใช่ครับแต่อันนี้คือพูดถึงเรื่อง2 ปีที่แล้วที่เราเอาฟังแล้วก็เอามันมาใช้ยังไงให้กับธุรกิจเราในที่นี้เพิ่ม efficiency ด้วยเพิ่ม effectiveness ด้วยไม่ต้องเพิ่มเงินอย่างเดียวก็เป็นสิ่งสำคัญครับใช่ครับคุณวิกในฐานะที่ทำบริษัท AI ผมยกตัวอย่าง3 ตัวอย่างนะครับตัวอย่างหนึ่งผมจะยกตัวอย่างจากบริษัทผมที่เป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซเราขาย Product ออนไลน์นะครับเมื่อก่อนนี้เรามีพนักงาน14 คนแต่มาปีนี้เรามีพนักงานเหลือ1 คนแล้ว14 คนนั้นไปไหนตอบง่ายๆคือถูกแทนที่ด้วย AI ทุกตำแหน่งเดี๋ยวนี้ AI มันไม่ใช่แค่ ChatGPT ที่ว่าเราไป copy paste มาวางไปถามไปตอบ AI เดี๋ยวนี้มันเรียกว่า agentic AI มันเป็น AI that do things AI ที่เชื่อมต่อกับหลายๆอย่างได้แล้วทำหลายๆอย่างแทนคนได้คือถ้าจะผมพูดสั้นๆก็คือทุกอย่างที่มนุษย์ทำบนเครื่องคอมพิวเตอร์ AI ทำได้แล้วไม่ต้องใช้คนแล้วแม้ว่าจะเป็นงานกราฟิกคอนเทนต์บัญชีออนไลน์มาร์เก็ตติ้ง whatever AI ทำได้หมดแล้วทำได้ดีกว่าทำได้โดยไม่มี mistake ทำได้โดยไม่ลาไม่ป่วยไม่สายอันนี้ตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่างที่2ผมจะยกตัวอย่างในบริษัท AI Startup ผมเมื่อปีที่แล้วเรามี developer 12 คนปีนี้เราเหลือ2 คนอีก10 คนไปไหนถูกแทนที่ด้วย Cloud Code เราใช้แค่ developer ที่เป็นหัวมาคุม AI อย่างเดียวแล้วงานเราเร็วขึ้นเยอะถูกลงเยอะนะฮะต่อนะครับไม่ใช่แค่เรื่อง coding ในตัวบริษัทเองที่เป็น management team customer service operation เราใช้ AI มาเป็น middle management คือระหว่างผมกับทีมงานทุกคนตอนนี้มี AI อยู่ตัวหนึ่งที่เป็นคนสั่งลูกน้องทุกวันมีปัญหาเขาไปคุยกับ AI ก่อนถ้า AI แก้ไม่ได้ค่อยมาทักหาผมแล้วตัวอย่างที่3นี่เป็นเรื่องสนุกครับคุณประเสริฐเนี่ยครับเขาทักหาผมเพื่อเชิญผมมาเวทีนี้เขาทักผมทาง WhatsApp ผมไม่ได้เป็นคนตอบเขา AI ตอบเขาอยู่ประมาณ10 นาทีคุยกับ AI อยู่ผมมาดูหลัง2 ชั่วโมงผมก็เลยโทรหาเขาป๋าคุยกับ AI นะครับที่พูดไปแบบนั้นไม่ใช่ผมนะมันเป็น AI ครับอันนี้3 ตัวอย่างที่ผมอยากให้เห็นภาพว่า AI เราใช้งานจริงแล้ว AI is not the future มันไม่ใช่อนาคต AI มันคืออดีตทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะว่า ChatGPT ไม่ได้ออกมาปีนี้ครับมันออกมา4 ปีที่แล้วโลกเรากำลังวิ่งไปสู่ agentic AI วิ่งไปสู่ AGI
ซึ่ง AGI คือ Artificial General Intelligence วันนี้คุณบอก AI คือ Intelligence ใช่ไหมครับแต่ AI ยังไม่มี General Knowledge แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ AI จะมี General Knowledge ครับซึ่งผมเลยบอกว่า AI มันคืออดีตแล้วครับเชิญคุณนนท์ครับครับของผมอาจจะจริงๆทั้ง3ท่านอาจจะพูดเรื่อง AI มาเยอะนะครับแล้วก็จะ expert กว่าผมแล้วกันเพราะว่าจริงๆของผมอาจจะเป็นสตาร์ทอัพแบบมือใหม่แล้วกันอาจจะเพิ่งมาในวงการประมาณ2 ปีทำตัว AI Astrology มาซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกคือว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วมากจริงๆตัวดักผมยังไม่ได้ลอนช์มานะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นคือAI มันไม่สามารถแทน Sense and Soul ได้มันไม่มาคือเมื่อกี้ที่ฟังมาจะมีเรื่องพรีเมียมก็คือการที่ Human Touch หรือมาแบบเนี้ยมันคือพรีเมียมสมมติว่ามันยังมีสิ่งที่ผมว่ามันจะมีคือแล้วมันมีแกลบอยู่ตรงนี้ก็คือคนจะไปกัน AI แบบเทคกันเยอะแต่สิ่งที่ผมทำอาจจะไม่ได้เทคแบบเยอะมากอะไรเงี้ยแต่เราจะใช้เรื่องการสเกลอะไรเงี้ยนะครับก็คือ AI เป็นเครื่องมือใช้ tool ต่างๆอย่างที่ทั้ง3ท่านพูดมาอะไรเงี้ยในการผมมีแค่2 คนนะครับก็ founder 2 คนแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบทีมเป็น project base หรือว่าใช้แพลตฟอร์มต่างๆตลอดก็คิดว่าอันนั้นในมุมส่วนตัวส่วนในมุมสมาคมก็ในสมาคมของเราไทยสตาร์ทอัพนะครับจริงๆผมอยู่มี2 หมวกอีกหมวกหนึ่งคือ Bangkok Startup Association ซึ่ง Bangkok Startup Association เนี่ยจะเป็น expat ประมาณ 50% แล้วก็คนไทย 50% พูดภาษาอังกฤษกันในมุมหมวกไทย Startup Association เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับซึ่งทุกคนก็เอา AI มา adapt ใช้นะครับก็โอเคแต่ว่าเทรนด์ให้โชว์ให้เห็นเทรนด์ว่าตอนเนี้ยในมุมของสตาร์ทอัพเนี่ยเราจะเริ่มเป็น non tech มากขึ้นนะครับจะมีเป็น product หรือ service อะไรที่ scalable repeatable มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ซึ่ง AI แน่นอนก็เป็นเครื่องมือที่เขามา lean องค์กรในการ operation ในการจัดการคนอะไรต่างๆนะครับส่วน BSA ก็จะเป็นต่างชาติก็จะใช้ผมว่าก็ประมาณนี้เหมือนกันครับผมจากมุมมองของคุณนนท์เนี่ยผมขอถามต่อเลยว่าบทบาทของไทยสตาร์ทอัพเนี่ยมีอะไรที่มันจะสามารถ drive ตรงนี้ให้สตาร์ทอัพเราเนี่ยเข้าถึงอันนี้ผมมาเรื่องทุนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมว่าเรามีเรื่องทุนที่ต้องคุยการเรสฟันเนี่ยผมว่าคุณนรินทร์เก่งมากเห็นในหลายเวทีแล้วหมายถึงเรื่องการระดมทุนอันนี้เรื่องทุนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยผมว่าในแพนเนลที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเราอาจจะระดมทุนยากหรือตลาดเราเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ทางมุมมองของไทยสตาร์ทอัพนี่น่าจะมีข้อมูลเยอะและเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างสตาร์ทอัพกับทุนรัฐบาลอันนี้มีความเห็นยังไงบ้างจริงๆรัฐบาลอย่างมี NAA DPA TED Fund นะครับก็จะมีแกรนต์อยู่เรื่อยๆก็มีทั้งมีเป็นหุ้นหรือถ้า DPA ก็จะมีหุ้นด้วยอะไรเงี้ยเอาภาครัฐอย่างเดียวใช่ไหมเอาภาครัฐก่อนนะจริงๆมันก็มีแต่มันอาจจะมันอยู่ที่ผมว่ามันก็หลักแสนถึงหลักล้านไม่ถึง10 ล้าน5 ล้านอะไรเงี้ยแม็กซิมัมอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเรียกว่าเยอะไหมก็อาจจะได้ถ้าเป็นเริ่มก็อาจจะโอเคซีสเตจอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าแบบเป็นดีฟเทคหรือเป็นอะไรที่มันต้องใช้เงินเยอะอาจจะไม่พออะไรเงี้ยครับแต่เท่าที่ผมเดี๋ยวเชิญขออนุญาตเสริมเรื่องทุนเรื่อง NIA DPA อะไรพวกนี้ครับคือตอนที่ผมทำตัว OneChat.ai เมื่อปี 2018 เนี่ยเราก็ได้ raise fund จาก NIA นะฮะตอนนั้นมันจะมีโครงการ Startup Thailand แล้วก็จะมี Spark Accelerator ซึ่งเราไปเข้าเราก็ชนะ Accelerator เราก็ได้ทุนมาเกือบ2 ล้านนะครับอันนี้ก็เป็นทุนเปล่าเลยนะฮะแล้วเราก็ไปขึ้นเวทีหลายสตาร์ทอัพทำ pitching เราก็จะได้เงินจากการแค่ขึ้นเวทีชนะรางวัลเล็กๆ 50,000 100,000ได้เรื่อยๆนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นโครงการที่ตอนนั้นมันออกมาก็คือ Startup Voucher ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้มีไหมก็คือ Startup Voucher เนี่ยสิ่งที่เขาให้คือเขาให้คุณ2 ล้านบาทไปทำ marketing แล้วก็คุณไปเบิกซึ่งเราก็ได้มา2 ปีซ้อนซึ่งพอมาคิดเนี่ยเราได้ทุนรัฐมา2 ล้าน2 ล้าน2 ล้านแถมยังพาไปออกไรซ์ที่ฮ่องกงไปออกอีเวนท์ที่อิสราเอลไปออกอีเวนท์ที่สิงคโปร์นี่คือรัฐจ่ายให้หมดซึ่งทุกวันนี้ผมก็เชื่อว่าเขาทำอยู่แค่เราจะต้องเข้าไปคุยกับฝั่งรัฐนะครับซึ่งอันนี้จากส่วนตัวนะครับผมก็ได้มีโอกาสที่จะไปต่างประเทศกับกองทุนต่างๆผ่านไทยสตาร์ทอัพเนี่ยซึ่งทุนแบบนี้ผมว่าปัจจุบัน NIA DPA TED Fund หรือ NASDA เนี่ยผมว่ามีทุนไม่ต่ำกว่า 4-5,000 ล้านบาทต่อปีนะซึ่งถ้าเกิดไปกระจายทุนตั้งแต่ 500,000 ถึงเอาตั้งแต่ 100,000 ถึง1.5 ล้านถึง5 ล้านเนี่ยผมว่าปีหนึ่งจะมีสตาร์ทอัพในกระบวนการนี้ประมาณสัก 10,000 รายมากน้อยเฉลี่ยกันไปซึ่งตอนนี้เนี่ยใน 10,000 รายเนี่ยที่ประเทศไทยมันเกิดขึ้นทุกปีมันมีประมาณ 90% ที่ไม่รอดแล้วประมาณถึง 10% มาที่รอดอันนี้ต้องถามคุณนรินทร์ผู้
เชี่ยวชาญเรื่อง raise fund ต่างๆมองเรื่องการโอกาสการ raise fund ของสตาร์ทอัพไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างผมว่าจริงๆทุกที่มันก็มีโอกาสนะแล้วก็ผมไม่รู้ดิผมว่าผมไม่เคยเจอปัญหานี้ที่ผมไม่ได้เจอเนี่ยแต่ผมก็เจอว่าทำไมถึงคนอื่นถึงเจอปัญหาผมว่าการระดมทุนเนี่ยขอพูดเป็นภาษาบ้านๆเลยนะระดมทุนเนี่ยไม่ต่างอะไรจากการจีบหญิงเลยคุณเคยจีบหญิงไหมนั่นคือภรรยาผมนึกออกไหมผมรู้สึกว่าคำว่าเวลาผมเล่าเรื่องนี้ว่าเวลาเราจีบผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเขารู้สึกได้นะว่าคนเนี้ยมันมาดีหรือมาไม่ดีผมว่านั่นคือสิ่งแรกเลยที่ตัวเองต้องตอบตัวเองได้คือถ้าเรามีไอเดียที่เหมือนจะไปหลอกเขาอะแล้วไอเดียที่เราไม่เคลียร์ด้วยซ้ำว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังฟุ้งเราไม่เคลียร์ใน business plan เราไม่เคลียร์ในทีมใน strategy นักลงทุนมันก็ดูออกแต่เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราจะไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรา serious กับเขาหรือเราแค่จะ time pass ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาก็ดูออกว่าเขาไม่อยากมาเสียเวลากับเราและถ้าเราได้เราก็ได้ผู้หญิงไม่ดีเราก็จะได้นักลงทุนที่ไม่ดีเหมือนกันทีนี้ผมเป็นคนทำงาน serious มากเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันแรกที่ผมทำผมพูดได้4 ภาษาที่แบบพอไปรอดนะถูกไหมครับแล้วผมก็ได้นักลงทุนคนแรกเป็นคนจีนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะผมใช้ภาษาจีนทั้งชีวิตของผมที่รู้แล้วก็พิชกับคนคนนั้นเป็นภาษาจีนทั้งหมดแค่คุยภาษาจีนธรรมดาก็ยากแล้วนะแล้วต้องคุย business term เนี่ยมันยิ่งยากกว่าอีกนะผมก็หลังจาก fail pitch มาเป็น100ก่อนแล้วนะแล้วจนมาเจอคนนี้คือผมว่าอันแรกมันยากเสมอแหละผมก็ได้คือเงินที่เมื่อกี้ผมเล่าก่อนมาประเด็นนี้คือเงินมันมีอยู่3 แหล่งแรกก็เงินตัวเองเงินพ่อตัวเอง friend family and fools เขาเรียก 3F ใครก็ได้ที่เราได้ friend family fools นั่นคือเงินฟรีที่ไหนก็ได้ใช่เงิน2ก็คือ free grant ใช่ไหมก็คือ grant ที่ไหนก็ได้ส่วนใหญ่เป็นเงินรัฐบาลและสุดท้ายก็คือพวก real player ก็คือพวก VC PE firm ซึ่งผมก็ raise ทั้งหมดผม raise ตั้งแต่ friend family fools grant จนถึง VC คือทำมาหมดทุกอย่างเลยจนเงินตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าใจไซเคิลว่าแต่ละคนเขามองคนละอย่างแต่สำคัญที่สุดเลยนะก่อนไปหาใครเราต้องรู้ว่าแรกๆผมไม่มีประสบการณ์นี้เราจะไปกลับไปเรื่องเดิมไม่ต้องพูดให้มันซีเรียสมากเราจะไปชอบผู้หญิงคนนั้นเราต้องรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาชอบสเปคไหนด้วยถูกไหมเขาชอบคนสูงคนขาวเขาชอบคนมีการศึกษาเขาชอบคนไทยคนอินเดียลูกครึ่งลูกไทยคือแบบเดียวกันเลยคือมันแบบเดียวกันหมดเลยผมพูดไม่รู้จะพูดยังไงนะคือผมทำทุกอย่างแบบเดียวกันหมดเลยกับจะไปไม่ใช่แค่เรสเงินขายของลูกค้าทำอะไรก็ช่างเนี่ยมันมือศาสตร์เดียวกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แค่ไปหาเขาด้วยความจริงแล้วนักลงทุนคนแรกที่บอกผมก็ถามเขานะเพราะทุกวันนี้ผมก็แอนเจลฟันคนอื่นผมถามเขาว่าคนจีนที่ลงทุนใส่ผมก้อนแรก5 ล้านบาทแต่ว่าจ่ายมาเป็นเรื่อยๆจ่ายทีละ200,000 เพราะเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะโกงเขาไหมวันนั้นผมมีโอกาส 100% ที่จะโกงเขารู้ป่ะเพราะว่าเขาอยู่จีนผมอายุ25ตอนนั้นนี่10 ปีที่แล้วเรื่องนี้ผมอายุ25เขาอยู่จีนผมได้เงินก้อนแรกสำหรับเด็กอายุ25ที่แบบบ้านเป็นหนี้เนี่ยจับเงินเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยผมมีในใจนั่นคือโกงได้ตลอดเวลานะแต่เลือกที่จะไม่โกงนะแล้วเขาอยู่ไกลมากอีก9 เดือนเขาพาผมไประดมทุนกับ friends ของเขาว่าเขาอยู่ในไซเคิลนี้อีก15 ล้านผ่านไปอีก2 ปีผมเรสกับพี่กระทิงรู้จักพี่กระทิงไหมกระทิงพูนผลเจ้าพ่อสตาร์ทอัพผมก็ไปเรสกับพี่กระทิงนี่มันจีบ3 ปีนะพี่กระทิงก็พาผมไปเจอกระทิงแดงพี่เอใช่ไหมไปเจอเจ้าของกระทิงแดงพี่กระทิงแล้วก็บีคอนของที่นู่นก็ตั้ง Storm Breaker ขึ้นมาลงทุนกับผมพอผ่านไปอีกสักปีหนึ่งกรุงไทยก็ลงทุนในทีนี้เกือบ200 ล้านเลยคือมันไปแบบเป็นเรื่อยๆแต่ทุกรอบที่มานะผมไม่เคย over promise เลยผมแบบ under promise เลยซ้ำว่าเฮ้ยปีนี้ผมจะมี user เท่านี้ผมจะมียอดขายเท่านี้แล้วส่วนใหญ่ผมจะทำเกินเวลาเรา promise เราก็จะ promise เขาแบบไม่ promise มากแล้วผมก็ถามนักลงทุนทุกคนเลยว่าทำไมลงทุนกับผมวะรู้ว่าทุกคนบอกผมเหมือนกันหมดเลยว่าเพราะผมไม่เคย bullshit เลยอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยมีความฝันผมว่ามันดีมากนะแต่สุดท้ายเนี่ยพอมันไม่ make sense แล้วคุณไม่มีเหตุผล back up ในสิ่งที่คนพูดเนี่ยผมว่านี่มันเริ่มจะเป็น red flag แล้วกลับไปเรื่องเดิมจีบผู้หญิงแล้วคุณโม้ไว้เยอะแล้วผู้หญิงมีประสบการณ์เคยมีแฟนมาก่อนจับได้เลยว่าพูดไม่จริงทีนี้มันจะเริ่มมีสัญญาณแล้วว่าไอ้ผู้ชายคนนี้ดีไม่ดีถูกไหมง่ายๆเหมือนกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมทำแล้วก็ทำมาเรื่อยๆแล้วอันไหนที่ผมทุกวันนี้บอร์ดของผมประชุมนะถามผม5 years plan ผมบอกใครจะมาตอบมึงได้มึงถามกู6 months plan เนี่ยแล้วกูจะตอบมึง
ผมพูดจริงๆผมไม่เคยแบบคอมมิตบอร์ดผมที่ไหนเลยนะว่าแบบ3 years 5 years plan ผมบอกนั่นเป็นเรื่องของคุณที่จะไปตอบ CEO กรุงไทยแต่ผมในฐานะ founder พูดตรงๆผมตอบควอเตอร์นี้3 เดือนเต็มที่2ควอเตอร์6 เดือนว่าผมเห็นอะไรปีนึงนี่มันเริ่มไกลไปมากแล้วคือมันต้องเปลี่ยนแบบอย่างนี้เลยแล้วเวลาผมทำแพลนแล้วผมโชคดีมากเลยเวลาผมพูดความจริงแบบนี้นะไม่รู้พวก VC พวกเนี้ยเขาจะต้องไปตอบลงทุนข้างหลังเขาก็จะปั้นเรื่องราวจนเขาตอบมาได้เพราะว่าเขาเชื่อผมแล้วไงเขาแบบผมอยากลงทุนกับคนนี้แล้วเขาก็จะไปแต่งเรื่องแบบตอบ3 ปี5 ปี6 ปีที่เมื่อกี้แอนคิดพูดเขาจะไปทำเรื่องของเขาเองแล้วเขาจะไปตอบผมไม่เคยต้องทำอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าจะสำคัญที่สุดเนี่ยคือต้อง be real นะแต่ไม่ใช่ real ธรรมดานะคือโคตร real นะผมรู้สึกได้เนี่ยผมพูดแค่ในนี้ทุกคนตาเป็นวาวแล้วพวกคุณเชื่อผมแล้วเนี่ยทั้งหมดผมอาจจะโกหกก็ได้นะตอนนี้แต่ว่าคุณเซนส์ได้ผมอาจจะแต่งเรื่องก็ได้นะตอนนี้แต่คุณเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือถ้าคุณพูดจริงแล้วคุณพูดจากสิ่งที่คุณทำจากสิ่งที่คุณเจอจากบาดแผลของคุณเนี่ยมนุษย์มันมีสิ่งหนึ่งที่กลับมาเรื่อง AI ไม่มีคือมนุษย์มันรู้สึกได้เว้ยเราจะมีเซนส์บางอย่างแล้วผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยในฐานะ founder อย่าบูลชิตคือเรื่องที่1อย่าโอเวอร์เซลคือเรื่องที่2 just be real รู้บอกรู้ไม่รู้บอกไม่รู้มีปัญหาบอกมีปัญหาคนที่เขาจะมาหาคุณเขาต้องมาช่วยคุณจะเอาแต่เงินไม่ต้องเอาหรอกไปเอา friend family fools ดีกว่าไปเอาเงินง่ายๆสบายๆไปเอา grant แต่ถ้าจะมาเล่นกับ player ที่เขา serious ไปเอา player ที่เขาแบบเขา serious กับคุณแล้วเขาพร้อมช่วยคุณด้วยเนี่ยผมก็เลยบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาถ้าคุณคือตัวจริงตอบว่าเมื่อกี้ยากไหมคำถามที่ถามถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริงปัญหาหมดเลยปัญหาทุกอย่างให้เศรษฐกิจดีให้ VC ดังระดับโลกถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริงก็ปัญหาอยู่ดีแต่ถ้าคุณคือตัวจริงนะอยู่ที่ไหนก็ได้แค่ยากนิดนึงแต่อยู่ที่ไหนก็ได้เจออยู่ดี just as long as you keep pushing อันนี้ผมก็เลยบอกกับทุกคนสรุปสั้นๆคือผมไม่เชื่อว่ามันมีปัญหาใหญ่ขนาดนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่ทำสุดท้ายอีกเรื่องนึงนะ VC เดี๋ยวนี้อยากขาดทุนผมรอดอีกอันนึงเพราะผมไม่เคยขาดทุนเลยถึงจะกำไรบาท2 บาท3 บาทแต่ผมโชว์ positive number ตลอดในช่วงแรกๆวันนี้เรากำไรเยอะขึ้นมากๆแล้วแต่ณวันแรกเราก็โชว์เขาว่าแล้วผมไม่ได้ตื่นเต้นรู้ไหม VC ผมไม่ได้ตื่นเต้นกับเงิน10 ล้าน100 ล้าน1,000 ล้านนะเขาตื่นเต้นกับ first sales ของผม 60,000 บาทเขาตื่นเต้นว่าผมมี first customer ผมมี first กำไรจากอันแรกผม proof concept ได้แล้วผมก็รู้สึกว่าเวลาเราเล่าเราตื่นเต้นกับเฮ้ย my first sales 60,000 บาท 70,000 บาทผมยังจำ first order ผมได้เลยผมก็เลยรู้สึกว่าต้องเล่าเรื่องพวกนี้แล้วมันทำได้ทุกอย่างแหละครับอันนี้ผมเชื่อเขานะเพราะว่าผมนั่งตรงนี้ผมรู้สึกถึงพลังเขามากเลยเนี่ยเพราะพลังเขาเยอะมากแล้วผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมภรรยาเขาติดเขา คุยเก่งมากแล้วก็ผมก็อยากลงตังค์นะเนี่ย ตอนนี้ถ้ามาของซันนี่เนี่ยโอเคอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อันนี้เรามีมุมมองยังไงหรือเราคิดว่าเราจำเป็นต้องไปเรสฟันไหมในอนาคตคือ energy คนละเลเวลกันเลยนะครับอาจจะจีบหญิงไม่เก่งเท่าเขานะครับ ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าผมทำ3 ด้านนะข้างหน้าบ้านคืออินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมครับแต่ว่ากลางบ้านผมเป็นคอนซัลท์แล้วผมสอนแล้วหลังบ้านผมก็ทำ AI ให้เช่าผมอาจจะเจอคนละปัญหาเพราะว่าของผมเริ่มตั้งแต่ออกแบบคนให้ใช้ AI อยู่แล้วผมทำเฉพาะในสิ่งที่ผมชอบและอะไรที่ผมชอบผมจะปั้น AI เข้าไปแล้วก็เซิร์ฟให้ฟังให้ผมเล่าให้ฟังแล้วกันผมทำ AI ตัวหนึ่งชื่อ AI ติดตามคู่แข่งแล้วผมก็ทำออกมาว่าคุณมีคู่แข่งทางออนไลน์ทั้งหมดเลยAI ผมไปเฝ้าให้หมดเลยทางโซเชียลมีเดียคุณโพสต์อะไรคุณยิงแอดอะไรผมเฝ้าให้หมดดึงมา analyze ให้วิเคราะห์ทำ marketing plan ให้แล้วส่งรีพอร์ตให้ผู้บริหารทุกวันตอนเช้าผมคิดเดือนเท่าไหร่รู้ไหมครับเดือนเท่าไหร่ให้ป่าไทยหลักพันไหมหรือว่าผมคิด 20,000 โอเคนะมีคนที่ทำกับผมแล้วที่อยู่ในคิวเนี่ยไม่ต่ำกว่า100 ตัวแต่ผมมาจากอะไรแบบเนี้ยแล้วผมจะเริ่มจากอะไรที่ผมคิดว่า AI ของผมมันตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องจ่ายเงินได้งานที่บริษัทเขาต้องใช้คนประมาณ 3-4 คนจ่ายเงินเดือนคนละ 20,000 4 คนสมมติ 80,000 ผมสามารถให้ AI ที่ผมดูแลให้ maintenance ให้ดูแลให้โดยที่เขาไม่ต้องมายุ่งเลยแต่ผมคิดว่าแค่1 ใน 4แล้วผมให้เขาเช่า as a service แล้วผมก็เลสฟันจากตรงนั้นไปหมายถึงว่าเงินผมไม่ได้เลสฟันว่าต้องมา invest แบบเป็นแบบใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าผมค่อยๆปล่อยเช่าเป็นรายตัวแล้วเงินมันเข้ามาแล้วคอสผมมันก็ไม่มีอะไรเพราะว่า
คอร์สของผมมันคือ creative course ที่ผมต้องออกแบบให้มันตอบโจทย์แล้วผมก็ adapt ให้พวกนี้ผ่านไปอีก1 ไตรมาสผมก็ใส่แชทบอทให้เขาเพราะเขาบอกว่าปัญหาเขาคือเขาไม่สามารถเขารู้รีพอร์ตแล้วเขาจะต่อยอดยังไงก็ต่อให้ตอนนี้บอกว่ารู้เสร็จปุ๊บต้องการคนทำกราฟิกผมก็ต่อยอดให้กับตัวเดิมคือเดี๋ยวเราบอกไปแล้วผมก็มี AI แบบเนี้ยอันนี้แค่1ในตัวนั้นแต่ผมมีเงี้ยเป็นประมาณ10 ตัวที่มันตอบโจทย์ที่ผมว่าผู้ประกอบการอ่ะมีเพนพอยต์แบบนี้แล้วถ้าคุณจะซอฟปัญหาแบบนี้คุณต้องใช้เงินเพราะอะไรไหมครับเด็กเกิดใหม่วันนี้ไม่มีทางฉลาดกว่า AI ต่อไปในการที่คุณทำงานในกลุ่มหนึ่งอ่ะมนุษย์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่โง่ที่สุดในกลุ่มนั้นแต่ว่าเขาพูดในเชิงของ IQ ถูกไหมครับสิ่งที่ AI จะชนะมนุษย์ไม่ได้คือ EQ ทำไมเด็กเล็กๆทุกวันนี้เขาต้องไปโฟกัสก็คือโฟกัสเรื่องของ EQ ถ้าเกิดเรื่องของ IQ บอกคุณไม่มีทางแทน AI ได้นี่คือแซมเบอร์แมนเจ้าของ ChatGPT พูดฉะนั้นเวลามนุษย์มี EQ มีอะไรอย่างนี้แล้วเราอินเทอร์แอคกันด้วย human skill พวกนี้ครับมันคือสิ่งสำคัญแล้วพอคุณยิ่งต่อยอดไปผมพูดว่า learn to earn ได้คุณไปเห็น opportunity เล็กๆในศัพท์ของ AI เขาบอกว่านักลงทุนตอนนี้เขาจะลงทุนเนี่ยเขาจะลงทุนใน2 ด้าน1คือ vertical AI กับ narrow AI vertical AI คือเป็น AI เฉพาะ industry นั้นจะมี workflow มี data มี specialty ของ industry นั้นอย่างเดียวเลยแล้ว narrow AI ก็คือ task based ทำแค่งานนั้นดีกว่าเนี่ยโดยเฉพาะทางฉะนั้น2 ตัวนี้ยังมีโอกาสอีกเยอะมากๆที่ทำไม่ทันครับคือไปไหนก็เห็น opportunity หมดเลยพอมีสกิลที่ผมว่า learn to earn ไปนี่ก็เห็น opportunity ไปนั่นไปนู่นไปนี่แต่ว่าไม่มีเวลาทำถ้าเกิดว่างๆทำผมก็ลงไปทำได้หมดเลยแต่ว่าผมว่าความต้องการทางตลาดมีครับทุกคนมีเพนพอยต์แล้วก็มีหลายคนที่อยากใช้ AI แต่ก็ไม่อยากเอาเวลาตัวเองไปเรียนรู้เรื่อง AI ผมว่า40-50แล้วโอ้แบบอยากใช้แต่ว่าจะให้มานั่งเรียนรู้ตอนนี้ก็ไม่เอามีไหม ready made มาพร้อมใช้เลยอย่างเงี้ยเขาค่อยนั่งดูว่าผมต้องใช้คน3 คนคุณคิดผมแค่1 ใน 3ผมเอาแล้วมันตอบโจทย์ได้ผมคิดง่ายๆแค่นี้แล้วผมก็ค่อยๆ expand scale มันทำ proof of concept ว่าที่ผมคิดองค์กรผมใช้ก่อนผมทำให้ตัวเองใช้ฉะนั้นต่อให้ไม่มีใครใช้ของผมreturn on investment มาจากที่ผมทำให้ตัวเองผมแล้วถ้ามันเวิร์กเสร็จปุ๊บผมก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกว่าอยากใช้ด้วยงั้นผมก็โอเคเอาไปเลยแล้วก็เช่าแล้วก็สเกลแล้วก็ปรับผมเริ่มแบบนี้แล้วก็เป็นเทคนิคหาทุนด้วยความรู้ตัวเองใช่ครับใช่ประมาณนั้นทั้งตอนนี้ที่บริษัทมีพนักงานกี่คนเอาบริษัทไหนครับถ้า เอาบริษัททั้งหมดเลย7 คนครับโอ้ถือว่าเยอะนะมี7 คน5 คนเป็นเดฟ5 คนเป็นเดฟ2 คนเป็นพนักงานตัดต่อครับก็ที่เราได้เห็นคลิปเยอะๆที่อยู่ในคลิปเยอะที่ออกไปพนักงานตัดต่อนะตอนนี้ยังต้องใช้คนอยู่นะแต่ว่าเริ่มมีอีดิเตอร์พนักงานตัดต่อมันต้องมีเซนส์ของเขาต่อไปอาจจะไม่แน่นะครับแต่ว่าแล้วอีก5 คนเป็นซีเนียร์โปรแกรมเมอร์ที่คนหนึ่งดูประมาณ30-20 โปรเจกต์30 โปรเจกต์ต่อคนเพราะภายใต้เขาก็มี Agentic AI ช่วยเขาและหน้าที่เขาคือแบบเป็น Consult Senior ดูแก้ไขปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับโอเคก็น่าสนใจเชิญคุณวิกครับก็ถ้าจะมาดูเรื่อง raise fund เนี่ยครับคือตอนที่ผมทำ startup เราก็พยายาม raise fund เหมือนกันแต่ผมว่า timing ผมผิดเรื่อง AI เพราะว่าไปคุยกับ VC เจ้าไหนเขาก็บอกว่า chatbot นู่นนี่นั่นมันไม่มีใครใช้หรอกอะไรอย่างนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่ raise จาก VC แต่เราจะไม่ give up เพราะเรา believe ว่า AI มันมาแน่นอนเราก็เลยเลือกวิธีที่เราเรียกว่า bootstrap เราก็ไปหาทุนจาก grant แต่ทุนที่หาจริงๆเนี่ยผมหาจากลูกค้าซึ่งตอนนั้น product ยังไม่เสร็จแต่เราเอา pitch ไป pitch หาลูกค้าแล้วเราก็บอกว่าเราจะขายคุณในราคา 70% off ถ้าคุณจ่ายเราล่วงหน้า1 ปีเรา pitch แบบนี้ไปประมาณ300 เจ้าเราได้มา170 เจ้าโดยที่เราไม่ได้เสียเงินอะไรออกไป product ก็ไม่เสร็จเรา pitch ด้วย pitch deck ตัวเดียวบอกลูกค้าว่าภายใน1 ปีผมจะมีแชทบอทที่ตอบเพจ Facebook คุณตอบทุกคอมเมนต์บนเพจคุณแล้วตอนนั้น Facebook กำลังมาแรงมากลูกค้า sign up จ่ายเงินทุกรายเลยครับเราก็เอาเงินตัวนั้นไปพัฒนา product พัฒนาบริษัทต่อนะฮะซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันว่ามันจะต้องมีสตาร์ทอัพที่ต้องมีหลายๆ user นะฮะผมจะเล่าอีกสตาร์ทอัพของผมที่ผมทำในเดือนที่โควิดมันเริ่มนะฮะเราทำโลจิสติกสตาร์ทอัพวันนี้เรามีลูกค้าแค่5 เจ้าแต่ลูกค้า5 เจ้าของเราเนี่ยคือทุกบริษัทขนส่งในประเทศไทยก็คือพวกไปรษณีย์ Flash Courier นะฮะเราทำ OMS ที่ user ที่เขาเป็น e-commerce user เนี่ยฮะ
อย่างถ้าทุกคนเคยซื้อของออนไลน์เนี่ยจะเห็นใบปาดหน้าใช่ไหมครับซอฟต์แวร์เราเนี่ยทำใบปาดหน้าแล้วเราก็ได้เงินจากบริษัทขนส่งโดยลูกค้าใช้ฟรีอันนี้ครับเราก็ไม่ได้ raise fund ไม่ได้อะไรเลยเราก็แค่ pitch ลูกค้าว่าเฮ้ยโควิดมามันมี bottleneck นะทุกคนมันจะมาออนไลน์เดี๋ยวหน้าสาขาคุณคิวมันจะแตกถ้าคุณไม่เอาซอฟต์แวร์ที่คุณใช้หน้าสาขาไปให้ลูกค้าใช้ที่บ้านหรือที่ออฟฟิศหรือที่โกดังเนี่ยคุณไปต่อไม่ได้แน่นอนเราก็เลยทำ use case แรกให้ไปรษณีย์ไทยไปเทสดูเลยให้เขาฟรีเลยแล้วเราก็ sign up deal กับเขาว่าเราขอ payment ทุก order แล้วกันพอ use case มันสำเร็จมันก็กลายเป็น product ใหม่ที่ตอนนี้ใช้พนักงานแค่3คนแต่ว่าเป็น 70% profit margin เลยครับครับก็อันนี้น่าสนใจนะอันนี้ที่บริษัทนี้ตอนนี้ทำพวก AI แล้วตอนนี้คนงานเราลดไปเยอะไหมเพราะ AI มาคนงานจริงๆเราก็ไม่ได้ไล่ใครออกนะครับแต่ว่าพอเขาลาออกเราก็ไม่หาใหม่เราก็ใช้ AI เข้ามาแทนเราก็เตรียม AI แทนทุกอย่างไว้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็อยู่กับ AI เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วครับก็ตอนนี้พี่นนท์คิดว่าตอนนี้ในสตาร์ทอัพในสมาคมครับจริงๆเราเพิ่งได้นายกใหม่ด้วยนะใช่ครับไม่กี่วันที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเป็นสมาชิกในสมาคมเนี่ยผมเห็นมันจะมีแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะจะมีข่าวสารว่ามีที่ไหนบ้างที่มีกิจกรรมหรือมีเปิดเรสฟันมีอะไรบ้างไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเปอร์เซ็นต์ที่เข้าไปแล้วคนแต่ในมุมของผมที่เรื่องต่างประเทศเนี่ยก็จริงๆทาง NAA ก็จะผลักดันเยอะครับตอนนี้ก็มีอาเซียนกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับก็เห็นว่าจะเป็นตะวันออกกลางด้วยอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นที่จะมีสนับสนุนแล้วก็ DTP ทางสถานทูตกระทรวงต่างประเทศอะไรเงี้ยครับที่ผมจะได้คุกคีค่อนข้างเยอะครับคุณนนท์ก็จะประสานงานเกี่ยวกับสตาร์ทอัพไทยกับต่างประเทศเป็นหลักด้วยใช่ครับปีที่แล้วเหมือนพาไป explore ที่อินเดียมาใช่ครับก็มีอันนั้นปีแล้วไปมารู้สึกว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะใช่ครับพี่สกลก็เปิดจดบริษัทแล้วใช่ไหม ทำที่อินเดียแล้วตอนนี้ถ้าถามคุณนรินทร์ว่ามันมีเรื่องมีไหมวะตอนนี้การเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยสุดท้ายเรื่อง exit เนี่ยเราจำเป็นต้อง exit ไหมหรือว่าเราต้องทำต่อหรือว่ายังไงมีอะไรที่ว่าโดนแบบว่าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้อง exit เดี๋ยวฮัลโหลจริงๆเดี๋ยวผมขอเสริมเขานิดนึงแล้วกันนะเรื่องของได้ยินผมปะได้ยินไหมโทษทีผมน่าจะกดโดนปิดใหม่โทษทีครับผมจะเสริมเขานิดนึงนะที่บอกว่าบริษัทมี AI แล้วจะน้อยลงว่าคือบริษัทยังไงก็ต้องการคนแต่เราต้องการคนที่ปรับตัวคือมันไม่ได้แปลว่าไอ้บริษัทที่มี100เหมือนกับผมพูดบริษัทผมเองแล้วกันผมมีคนเกือบ100เฉพาะในประเทศไทยฟิลิปปินส์ผมไม่ได้ไล่ใครออกสักคนเลยนะแต่ผมไล่งานคนละเรื่องนะไล่คนกับไล่งานเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่ว่างานที่มันเป็นงานโง่ๆเนี่ยมันควรจะต้องเอาสิ่งที่ IQ เก่งกว่าสมองเราเนี่ยไล่งานพวกนี้ออกให้หมดทีนี้ผมพยายามแต่คนเนี่ยมัน resist to change มันไม่ค่อยเปลี่ยนเพราะว่าเรายังอยากรีครูทคนคุณคิดว่าง่ายเหรอกว่าจะรู้ใจกันกว่าจะมาอยู่บ้านเดียวกันมันเป็นคอสของบริษัทนะถูกป่ะเพราะฉะนั้นไม่มีบริษัทไหนหรอกที่อยู่ๆอยากจะมาเลย์ออฟคนออกต้องจ่ายชดเชยจ่ายนู่นจ่ายนี่แต่เราต้องการไล่งานก่อนต้องแยกระหว่างงานกับคนพอเราไล่งานเราอยากจะเปลี่ยนคนให้เปลี่ยนจากเมเกอร์คนส่วนใหญ่เป็นเมเกอร์คือเป็นคนทำเราจะเปลี่ยนคนเป็นรีวิวเวอร์แล้วก็ approval ถูกป่ะนี่คือคอนเซปต์ของคนทั้งออฟฟิศของผมว่ามึงเลิกเป็นเมเกอร์นี่พูดด้วยความแค้นส่วนตัวนะนึกออกว่าเลิกเป็นเมเกอร์ซะแล้วก็กลับขึ้นตัวเองขึ้นมาเป็นรีวิวเวอร์และเป็น approval ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำแต่คนไงพอไม่กล้าเป็นไม่เคยเป็นเมเกอร์อยู่ๆจะมานั่งรีวิวจะมานั่ง approve ต้องรับความเสี่ยงมากขึ้นตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่ adapt to change ปัญหามีแค่นี้เลยผมเชื่อว่า100 องค์กรเนี่ยไม่มีใครอยากจะแบบปุ๊บปั๊บทำอะไรแบบนี้หรอกแต่พอไม่ทำมันก็เลยเกิดพวกต้องถูกป่ะผมพูดถูกป่ะนี่คือสิ่งหลักๆเลยอ่ะกลับมาเรื่องของคุณโทษทีเมื่อกี้ถามเรื่อง จริงๆจะถามว่าเห็นเขาบอกว่าเขาจะ IPO อ๋อจะ IPO exit ใช่ไหมคือ exit ไม่ผมว่าทุกคนมีเกมเพลย์ของตัวเองใช่ไหมทำธุรกิจอ่ะดีถ้าได้ exit ดีมากเลยผมยังบอกเพื่อนผมคนหนึ่งเลยทำ AI 2 ปีจะมีบริษัทสักที่หนึ่งในตลาดจะมาซื้อมัน100 ล้านผมบอกมึงขายเลยถ้ามึงทำ2 ปีแล้วมึงได้100 ล้านมึงไม่ต้องกอดไว้มึงขายซะเหมือนคนมีอสังหานักลงทุนที่เก่งนะไม่ใช่นักลงทุนที่แบบโอ้โหหุ้นขึ้นนู่นเลยนะคือ they know when to get out
นักลงทุนที่เก่งจริงๆเขารู้ว่าต้องออกเมื่อไหร่ไม่ใช่เข้าเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสตาร์ทอัพทุกคนเนี่ยถ้ารู้ว่ามีคนจะพรุ่งนี้จะมีคนมาซื้อผมราคาที่แบบผมแฮปปี้ตายไปแล้วลูกผมยังอยู่ได้อีก10 โคตรของมันผมก็โอ้โห no brainer ปิดตาขายเลยแต่ผมไม่ได้มี opportunity นั้นโอเคไหมผมก็เลยต้องไป IPO แต่ผมก็สำหรับผมส่วนตัวผมไม่ได้คิด exit เร็วๆนี้ผมยังมีวิชั่นที่ไกลมากๆกับสิ่งที่ผมทำเพราะผมทำเรื่องการศึกษาอันนี้เป็นอีกการหนึ่งที่ทำไมนักลงทุนส่วนใหญ่เชื่อผมเพราะผมไม่เคยคุยเรื่องนี้เลยผมบอกคุณเข้ามานะคุณกองคุณอยู่อายุ5 ปี10 ปีเรื่องของคุณเลยคุณทำกำไรจากผมแต่ผมอยู่ยันลูกผมอย่างน้อยลูกผมเอาไม่เอาผมไม่รู้เหมือนกันแต่ที่ผม IPO ด้วยนะไม่ใช่เพราะผมอยากได้เงินนะเพราะผมกลัวพูดตรงๆเลยว่าผมกลัวลูกผมไม่เอาใครจะบังคับลูกผมได้ผมยังไม่เอาของแม่ผมเลยพี่น้องผม3 คนไม่มีใครทำธุรกิจที่บ้านเลยเจ๊งไปหมดแล้วทุกคนทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำทั้งนั้นผมก็กลัวว่าลูกผมจะไม่เอาแต่วิธีเดียวทำให้ธุรกิจที่ผมเหนื่อยมาทั้งชีวิตเสียสละเนี่ยทั้งชีวิตของตัวเองเนี่ยตั้งแต่อายุ23-24มาทำสิ่งที่ตัวเองต้องทำโคตรจะน่าเบื่อเลยคุยกับครูทุกวันถามหมอเดลก็ได้หมอเดลอยู่กับทุกวันรู้อยู่แล้วนะแซวหมอเดลเล่นนะคือมันต้องใช้พลังเยอะมากในการพูดผมแค่กลัวลูกผมจะไม่เอาแต่ถ้าเราอยู่ในตลาดมันจะมีกลไกให้เขาหา CEO คนใหม่ให้เขารันไปให้มีสิ่งอะไรที่บริษัทมันเดินต่อไปได้หลักเลยที่ผมบอกเขาผมแค่ต้องการ process ที่ดีว่าหลังผมไม่อยู่ก็ให้ลูกผมไปเป็นผู้ถือหุ้นก็ได้มันจะกี่ร้อยกี่พันล้านก็แล้วแต่ลูกผมก็ทำงานไม่เก่งก็เอา professional เข้าไปอยู่รับเงินปันผลไปก็พอแล้วส่วนลูกผมจะไปนั่งร้องเพลงก็แล้วแต่เขาถูกไหมครับอันนี้คือหลักเลยเพราะฉะนั้นผมณวันนี้ today อายุยัง30ต้นเนี่ย exit นี่เป็นเรื่องไกลมากที่ผมคิดของโรงเรียนแล้วนะเพราะเราเป็น school management data ของเด็กตั้งแต่เรียนยันออกจากโรงเรียนตั้งแต่เขาจบสุขภาพพ่อแม่การทำงานการเรียนแต่ละวิชาเรามี data ของชีวิตลูกคุณลูกผมเรียนซังตาครูซเนี่ยผมรู้ชีวิตลูกผมดีกว่าครูรู้อีกทุกวันเนี้ยเพราะฉะนั้นเรายังเห็นมูลค่ามากๆว่าเรายังทำอะไรกับเด็กได้เยอะเรายังอยากจะไปไกลๆแล้วก็เติบโตขึ้นนั่น exit ก็เลยสำหรับนักลงทุนผมที่ผมอุตส่าห์เอาเงินเขามาเขาเสี่ยงกับผมก็อยากจะ deliver profit ให้เขาผมจะได้มีเครดิตต่อไปเป็นหนึ่งในอินเดียนที่ไม่ใช่คนมานั่งด่าว่าเอาเงินคนอื่นมาแล้วเจ๊งถูกไหมอย่างน้อยถ้าเราสำเร็จคนข้างหลังเราอีกตั้งหลายคนที่ยอมเสี่ยงเพราะความเชื่อเราเนี่ยเขาก็ได้รีเทิร์นบางอย่างไปส่วนเราก็ยังเอนจอยกับการที่จะล่าฝันเราต่ออย่างนี้ครับอันนี้อยากถามส่วนตัวนะว่าตอนนี้อย่างเรารู้ว่าเด็กน้อยลงตอนนี้เด็กน้อยลงแล้วก็โรงเรียนประสบปัญหาเรื่องปิดตัวเยอะแล้วก็ไซส์ของโรงเรียนขนาดเล็กลงอันนี้มันกระเทือนกับเราไหมคือทุกอย่างมันกระเทือนหมดแหละแต่ว่าสุดท้ายมันไม่มีอะไรไม่กระเทือน Google วันแรก Facebook วันแรกถูกไหม Grab วันแรกธุรกิจของพ่อคุณวันแรกอะไรก็ช่างมันจะมี period ของมันที่มันกระเทือนหมดผมก็ไม่ได้แบบไม่ประมาทแล้วกันเรารู้ว่าเรื่องพวกนี้มันกระเทือนแต่พ่อแม่เมื่อมีลูกน้อยลงมันก็มีโอกาสนะ spending per head มันก็สูงขึ้นเลยเมื่อก่อนมีลูก3 คนต้องทยอยกันหรอครับเอาลูกไปเรียนแค่โรงเรียนสามัญหรือโรงเรียน EP ก็พอมีลูกคนเดียวนู่นอินเตอร์สามัญเจ๊งอินเตอร์นี่บูมทุกปีเลยคุณรู้ป่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นตลาดว่าโลกมันเปลี่ยนไปยังไงแล้วทำยังไงให้ spending ผมเก็บนักเรียนแค่300-400 บาทเองต่อปีนะใช้แบบมหาศาลมากเราก็ตั้งโจทย์ของเราจะทำยังไงให้มูลค่าจาก300-400เพราะนักเรียนมันจะเกิดน้อยลงเรื่อยๆใน3 ปี 5 ปี 10 ปีเราก็ต้องเพิ่ม value ทำให้เขารู้สึกว่า value ที่เขาได้มันคุ้มที่จะจ่าย500 600 700 800ไปถึงพันคนประเทศไทยมีปัญหานี้แต่ผม invest ที่ฟิลิปปินส์ด้วยฟิลิปปินส์นี่คนละเรื่องกับเราเลยคือเขาอยู่หลังเรา10 ปีนะเพราะฉะนั้นที่นู่นคือของว้าวมากคือโตผมซื้อเขาเมื่อ2 ปีที่แล้วรายได้มันครึ่งหนึ่งของผมวันนี้2 ปีผ่านไปมันรายได้จะเท่าผมวันนี้แล้วเนี่ยเพราะว่าเด็กเขายัง population ยังเกิดอยู่ในขณะที่เราขายที่นี่300เราขายที่นู่นดับเบิล$20คือ600 บาทมันคือสวนทางมากอันนี้ก็เป็นความโชคดีมากๆที่แบบผมได้ออกไปตามงานแล้วก็โหวยก็สปอนเซอร์เราก็พาผมไปเจอฟาวเดอร์คนอื่นที่เก่งๆเราก็เลยได้มีโอกาสได้ทำเมอร์เจอร์ดีลกับเขานะครับอันนี้ก็คือไม่ประมาทแล้วกันทุกอย่างกระทบหมดแหละแต่ว่าในฐานะฟาวเดอร์และ CEO มันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็ต้องไม่กลัวบางทีเราผิดบางทีเราถูกโซดเนื่องจากว่าบางทีคนรักเราบางทีคนไม่รักเราโซดเนื่องจากว่าแต่ว่าผมทำอะไรกับบริษัทผมนะผมบอกเขาอย่างเดียว
อันนี้ขอเวลานิดนึงแล้วกันนะถ้าถามพนักงานทุกคนในบริษัทผมนะพนักงานผมถามว่าบริษัทคืออะไรนี่ผมแชร์ให้ด้วยเลยทุกคนจะพูดว่าบริษัทคืออะไรก็ช่างที่จดมาเพื่อทำกำไรผมบอก definition ของผมนะบริษัทคือกลุ่มคนแบบเนี้ยที่มารวมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันไอเนี้ยคือ definition ของ company สำหรับผมถ้าอยู่ที่นี่แล้วมีคนละเป้าหมายมึงไปข้างนอกถูกป่ะอยู่ที่นี่นั่นหมายถึงคนที่มารวมกันเราถึงจดบริษัทเรื่องทำกำไรอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เป้าหมายเดียวกันคำถามที่2แล้วเป้าหมายคืออะไรถามใครในบริษัทผมก็ได้นะถ้าตอบเรื่องนี้ไม่ได้มึงออกไปเลยพรุ่งนี้เป้าหมายของเราคืออะไรคือสร้างนะ verb เลยใช้คำ verb เลยสร้างผลิตภัณฑ์การศึกษาที่โคตรดีนะใช้คำนี้กับอันที่2คือ IPO ทุกอย่างที่ผมทำทุกวันนี้ผมบอกกับบริษัทผมว่าถ้าผมตัดสินใจหรือสั่งอะไรหรือทำอะไรแล้วมันไม่ตอบโจทย์กับมา2เป้าหมายนี้นะมึงเอาตีนถีบหน้ากูได้เลยถ้าสั่งให้เปลี่ยนถ้าสั่งให้เลิกถ้าสั่งให้ขยับที่สั่งให้อัดแอปกันทุกอย่างเนี่ยตอบโจทย์เรื่องสร้างผลิตภัณฑ์การศึกษาที่โคตรดีไหมผมพาบริษัทผมทุกคนผมเพิ่งเห็นป๋าจัดมาราธอนเสียดายมากไม่ได้ไปเพราะว่าผมบุ๊กให้บริษัทผมไปวิ่งมาราธอนทุกคนที่ปราจีนเพราะมันคือมาราธอนเกมอ่ะเสียดายไม่ได้ไปตอนนั้นเพราะบุ๊กไปก่อนแล้วไม่งั้นไปหมดแล้วมาราธอนทั้งบริษัทไปวิ่งหมดเลยเนื่องจากเพราะผมก็ถามพี่มาราธอนเกี่ยวอะไรกับเป้าหมายพี่ไหมคุณว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวดิมึงคนเข้ามาราธอน3 4 50คนเนี่ยทุกคน they have their own timing แต่ทุกคนที่เข้าได้เหรียญหมดทุกคนมีเส้นชัยตัวเองทุกคนมีเส้นชัยหมดแล้วมันคือเกมอึด5 โล 10 โลบริษัทเราก็เหมือนมาราธอนในวันนี้นึกออกว่าผมพาวิ่งหมดแล้วมันคือสมองมันคือจิตวิทยามันคือต่างๆมันถามหมอเดลจิตวิทยาอยู่นู่นด้วยจิตวิทยาเด็กด้วยใช่ไหมชอบกลับไปหาหมอเดลบ่อยๆนะอ๋อได้เลยครับหมอเดลผมประสาทจิ้มไปหาบ่อยนะผมเป็นแฟนคลับเขาเลยว่าเขาทำการศึกษาทั้งหมดไม่มีครูคนไหนในประเทศนี้ไม่แค่ก็เลยกำลังแชร์ว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยคือ exit ลืมไปเลยสำหรับผมแล้วก็มันต้องชนอย่างเดียวด้วยเชิญครับหมอเดลครับ